أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. O wa Alla ɲaagana, seytaane, a na ke latondi baka yi, a na kisa tooranŋa, a ken ni yemme yi, a daga latondi baki neemanŋa. وإذ قال موسى لقومه. An ke na miri, biran be Nabillahi Musa ga ti soron danŋa ni. إن الله يأمركم. Allahu Taala wa xa ku ɲaamarini. أن تذبحوا بقرة. A xa na na kari, a ga ti baqaratan, na yaxare. O be ga ni muradun ŋa, na yigo kundun ŋa doro, a xa na ken kari. قالوا أتتخذنا هزوا. I ti yala Musa, an coyino ya ba? قال أعوذ بالله. A ti n ga tangaye murunu Alla maxa. أن أكون من الجاهلين. A ni n kisi gelli jahilinun ŋa. Jahilinu soro ayi, ku ɲa n coyini Alla digan xannun ŋa, Alla kitu. O na faamu yere nanti, sere su ga na soya Alla digan xannun ŋa, Alla kitun ŋa, Alla seren ŋa, an da golli buru xoore ɲa, an ni jahili ɲa. Yaxuba ro mundi, ku an di me seren kari. A xorti a kalle ŋure. A ra kari, ku do i na, a na bure ke na kin kita halle. A ra kari do na bure ɲa batte. Ken ŋa ɲa sa hugu. Kallana ke a hugu. I ma kallana ntu, i ke ɲa Nabillahi Musa yi, na hi moxon ka danŋani. A ta Allahu ga hube ko na xaranŋani, a xa na na kari, xa na na kari biranbe, kallana ŋa tunti ken kille ŋa, ken ŋa hala kamma. Ken xibaara hay ken ŋa tundu, Alla ga konno, sura ke da toxo nanti Suratu Baqara, ke xibaara sabu da. Nan xibaare, n tun ko ŋen pay kenere. قالوا ادع لنا ربك. I ti Musa, an nan kaman xiro danŋani. يبين لنا ما هي. A na bangande ɲa o danŋani, na ke gali hala be kamma, yala na xasiya ni ba, walma na lemme ni ba, a na sinan pakken bangande o danŋani. قال إنه يقول. Musa ti, a xa na tu nanti Allahu Taala wa ko na xa danŋani. إنها بقرة. Nanti nani. لا فارض. A xa si heti de, na xa si heti. ولا بكر. Na ɲere xa heti. عوان بين ذلك. A wa kumpillu do me naxani. Nani na xoore heti, nan ta xa so, na lemme xa heti, a na kumpillu do me naxani. فافعلوا ما. Xa da ho ɲa. تؤمرون. Ke be i ga xa ɲimarni ke ŋa de. Alla ruwe muraxa maxa na ke kalle xa da ɲa. قالوا ادع لنا ربك. I ti Musa, an nan kaman xiro danŋani. يبين لنا ما لونها. Na ke none ŋa na bangandi o danŋani, gella xulle a ga ni ma binne a ga ni. قال إنه يقول. Musa ti Allahu Taala wa ti na xa danŋani. إنها بقرة صفراء. Ti nani a suwasuwante ga ni. فاقع لونها. A none ke timmante ni moxo siri. Ku be ga ni faqi'u, faqi'u niya, none be a suwasuwante ga ni moxo siri. An da i ho xulle ŋa ni wa ti ni abyadu nasih. Ken ni a xulle ni moxo siri. An da ho binne ŋa ni wa ti ni aswadu dakini. Ku be binne ni moxo siri, moxo siri. I ga na ti asfaru faqi, ken a suwasuwante ni moxo siri. None ke a kini i xenpe ŋa suwasuwa ŋa gondi. تسر الناظرين. Hayi ndanu ŋa wa ku ɲaxalindini a sure jabira. Na sire na gemte, an ga na ŋari, an ga tuba kone. قالوا ادع لنا ربك. I ti Musa, an nan kaman xiro danŋani. يبين لنا ما هي. Na ke a na bangandi o danŋani a ga moxo be. إن البقر تشابه علينا. Na ke ɲaxambo kamma de. An na latirindi. Na ke gella ga kanu ya noxondi ba, walla ga ra na gani a kota suwa. A na hatan panco danŋa, o ma fami tari, a ɲaxaminte ŋo maxa. وإنا إن شاء الله لمهتدون. I ti Alla ga na duŋe, o wa kandene katta yi. A yere i ti insha Allah, Alla ga na duŋe. Yere, i ga ra insha Allah koni, a ga ri bangi danŋani. A koni hadise noxondi nanti i ga da na suraka. Na ken xorosi, na ken xurusi, a ɲi bakka, a ɲi hike sorono. Xayra tirinde nga bondi, na tirinde nga bondi. I ga baxati insha Allah, na ke ma kita bada bada. قال إنه يقول. Nabillahi Musa ti soro ku danŋani ya. Alla wa ti ni. إنها بقرة. Nanti nani. لا ذلول. A ga yante heti golle danŋani ha. تثير الأرض. Nanti ŋuɲa ŋa wa ke ɲi lan kupana soxe sabu da, ken na heti. ولا تسقي الحرث. Nanti soxan pono ŋa wa ken minundini, ken na heti ha, na heti a ga golle fofo ɲaana. Anta soxan pono mundini, anta soxe ɲaana. Nan gollen ke ŋa dubiya golle. Golle be a ga ra wa ɲa, a maxa dangi ken di. An ga na ken ɲa, a daga an dangana an na ɲa, an na golli nan kamma. Xa ken ni na yi, golle dambe su a ma ken ɲa. مسلمة. A kisinte ni, lebu ko konta yi, a kisinte ɲa ni. لا شية فيها. None tana nta bire, noni bana ne ke ya ni الأصفر, aswa aswa ntegani. قالوا الآن جئت بالحق. I ti Musa, sasa no kundu, an da tonŋu li kattoyi. Ke mana ga nubiya, an da himbangandi, o da fam. Gelli na xasa ga da hoho ko digan xannuwa, ken ci tonŋu a bangante ga ni, ay kunnu sura i doro, fame ga nti maxa, ken ci abu da ga ti, sasa no kundu a ni, tonŋu an ga da ken bangando rangani. Na ke da ni lemine go maxa, len cire, a ga di ma wutu, ya duware me, duware me. I da na ke ni ken maxa. Ken maxa, i da xo ken maxa. I gi ma kamma nanti, a hate ke, na ken paga kaŋŋe ŋa, na ken cagandi katta yi, ken ya jonko ŋa. Ken ya jonko ŋa. An ga na duware me ŋa, an xeeri ŋa, ratte ni kille suwa, Alla ke la kutuna dangana ŋa xeeri kita. A ken da xeeri kita ti na ke, a ga na duware me, duware ma gon ciren. فذبحوها. Na ke da xurusi. وما كادوا يفعلون. I ma tinto na ɲa a jonkon xote sabuda. Hay, i daga ra ko wono ke alhala kamma na xurusi. وإذ قتلتم نفسا. A kun na miri biran da xagar yonkinte kari. فادارأتم فيها. A ga ɲontondi a xibaren di. Oho kinke ma kari, oho kinke ma kari, oho widi Qur'an dini. والله مخرج ما كنتم تكتمون. Alla hon bugandini, be xaga ken pugundini de. Xaga na ho hugundi, Alla ken bangandini. To an tigi di an xanni sabu da, an ga na ho su hugundi golle. An golle ɲa ga ni, an jikku ɲa ga ni, an ga na dumi a kamma, Alla bugandini ha. Ke be ga ra a xi kari, na mare men kari, dina beren sabu da, a ga ra du hugundi, Alla ra bangandi. A ro tuyina ta ke ɲa da kardenya. فقلنا اضربوه ببعضها. N ke ti xa ra hure ke katu ti na ke yigo yi. I ga no ti a nene, i ga no ti awa a xoxe, i ga no xotana koni. Xa Alla ma ken ci kono dangana, Alla ti ببعضها a yigo. I da yigo tu na huren katu, huren ŋali. كذلك. Ken moxo wa ni. يحيي الله الموتى. Alla ga hurun ŋalini de. Allahu taala, a ga ra ken ŋalini moxo be a kallen palle, na hurun xa ŋalindi, a na ken moxo ni a ra wa ɲaana. I da na ke yigo tu, na hure ke katu, a ŋali. Yonki ladi, a giri na taxu, a ti kati an din kari. I da ken xaraga, na kari, na kuma xeyi ŋa. An xeyi maxa talle, an ga na ken kari. Lutonŋa ya ke maxa, an to kita xeyindi. An na xo nan kara xadi. Sere su an ga na kari lutonŋa ya ke maxa, saran ken di, a na lega nan kari. Gelli ganni, a na war mallen koy, ko sara ke noxondi. ويريكم آياته. Alla wa i horon ko na xay. Ken hi hora Alla ga ra ko hadamaren mu ŋa de ken biren ŋa. لعلكم تعقلون. Ku da ga na haqqe kita, na wajunde laga. Nanti Alla be ga katta na yonkinten birandi ke alhala kamma, laxara xari. A ken Alla bana ne ke ani xari, laxara ŋa di ŋa a ra wa ke ɲaana, katu dangana ni seguman ko ko dangani. ثم قست قلوبكم. Ken palle xa sollombun di kawa xa kuɲa hujanu ku. من بعد ذلك. Ke xibare halle, ke xibare ɲa a ga ra ŋari, a ga buga sero, mais a ga sondon kantuwa. فهي كالحجارة. A ga sondon ku, a ga gide moxo, a ga gide moxo. أو أشد قسوة. بل أشد قسوة. A wara, a ga sondomu kun kawa nan xoto gide ŋa de. A ga sondomun kante i xote nan xoto gide ŋa. Hinne nta a ga sondomen di, maxa yanqe nta di, tonŋonde nta di, dankanne nta di. وإن من الحجارة. Gidu ɲugonu wa di. لما يتفجر منه الأنهار. Wara laxu ŋa gujini baka kun ŋa. وإن منها. Gidu ɲugonu wa di. لما يشقق. Kun ŋa boxe boxene. فيخرج منه الماء. Ji ŋa baka kun di. وإن منها. Gidu ɲugonu wa di. لما يهبط من خشية الله. Kun ŋa xenne nan giri kammun di Allan kanne sabuda. Gidu ŋa kanna Allahu taala yi. Allan kanne sabuda. I na no, na no, ma ji ŋa bugadi. Gidu ɲugonu na boxe boxe, ma ji ŋa bugadi. Gidu ɲugonu na giri kammun di na ɲere, Allan kanne sabuda. Gide ni hoya, a xote ni haqqire bay. Xa ku ben hadamaren mu ŋa haqqire ŋa xay. Kan ko nan kan Allahu taala yi, Allan kanne paxe. Allan kanne paxe ga ɲinne. Xa Allan kanne ta xa maxa, maxa dangi bana bana. وما الله بغافل عما تعملون. Allahu taala mun gana hiti xa gollu ŋa di, xa golle su ɲaana, Alla wa sera, a wa na xa tuwaru ga gollu ndi. Ke xisa ŋa na hayi, a wajunta hinna ŋa moxo siri. Ay go ani, nanti nan coyi Alla digan xannun ŋa, Alla kitun ŋa, Alla saranun ŋa, nan coyi kun ŋa. Ken ni sankunta xa xoore ŋa ni moxo siri. Awa sere ŋa na kafira kun ŋa. Sere maxa su Alla kitun ŋa. O na faamu xadi nanti, duwa ŋa na ke muru sere tana maxa nanti ken nan duwa dangani an pi xote di. Ken dagante ni basinta yi, a kama ŋa ni Alla n kannana yi, sire sire ga ni. O na tu xadi nanti na seren kari, a ro kalle ga nta wana baxay kundun ŋa. Ken bureni de, a junubun xooreni, a yangon xooreni. Siga ti xa ɲimme sere ga na ke ŋa. Na karo na bure bate. Ken bureni moxo buru, yango wa di a ŋa ni i be ŋa laxara kota. O na faamu nanti, i ga na sere kari. O n xawa na giriya, wajibi ya xe maxa, na kallana muru, mo ga ra kita. O na faamu nanti, na tirinden gabondi, na tirinden gabondi, ken ni fa gem deheti. O na faamu nanti, na ŋa, na raga nan gollay, golli wa ga ra ke ɲaana, na jumutu nan kamma, wari ma na coxoti na ŋa, golli wa ga ra ke ɲaana, basintay. Xa ŋa dangi ni haqqen di, yango wa n xannen ŋa xoore ŋa ni moxo siri. O na faamu nanti, an ga na duware me, an ga ɲa duware me, Allahu Taala a ra wa ŋa arjaxana ti killen gabe ŋa. Duware ma ko cirini moxo siri. An ga na duware me, Alla na ŋa arjaxa moxo ndami cuka ma, an ga ma taxu tay. O na faamu nanti, hadamaren min kare halle, hadamaren min kare halle, na biranti duna kanu kono gondi. A, ken ni waju ta xoray di. Ken ni gwalle, a waju non xoore ŋa ni moxo siri. Alla ga ra ke ɲa, kusoro dangani, i da ŋari, i buga sedo. O na faamu nanti, Allahu Taala, laxara kota a ra wa retini. Saba ga ra ke sere ŋalindi, duna kanu noxondi. Laxara xa ŋarindi, a ro ken xa ɲaana. O na tu nanti hadamaren me ŋa, golle su an ga na ke ɲa n jikkuwa. An ga duniya kamma, an ga na ko di moxo moxo, Alla na wara xoren kamma, soro ŋa bakka sedo. O na tu nanti, gidu ŋa, xawa kanna Allahu Taala yi, kannen paxi xa ŋa. Kusini tuwaxunu wa yi, kusini wajundu wa yi, i ga faamini ku ayanu noxondi, kunu buccinna noxondi. Qur'ana digan xannu kunku, ku be ga noxondi tuwaxu ko ga be ŋa, ken penta ke ŋa de, a ro no faamundi. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم؟ Yala xa ku ŋa tamayini ba, nanti Yahudiyanu ku, i n toŋon da xa dangani, na laxa dina noxondi, i ɲa silaminu ya. Ayi, xa maxa tamayi ken di. وقد كان فريق منهم Yahudiyanu ku, jama ɲi di. يسمعون كلام الله I wa Alla digan xannen muku Tawrata ke noxondi, i wa muku, i wa faamunu. ثم يحرفونه Ken palle i na ɲengendi, ken manangan be i na yilla, na ɲi segonŋa. من بعد ما عقلوه I ga hatina faamu, i ga hatina tu, i na yilla. وهم يعلمون. I ku ɲimme a tu nanti ku be kamma ken ni gare ɲa. Alla Taala digan xannen ŋa Tawrata ke noxondi, i na yilla. Faren xibaren ga ben koni, alayhi salatu wassalam, a toxo, a maxan kuto, a lihala. I da ken cutu, i da su faamu, xa i da su yilla. Kafira ku sabuda, hasida ku sabuda. وإذا لقوا الذين آمنوا I do soro ga na gemu, soro ku benu ga toŋondi. قالوا آمنا. I wa tini o toŋondi ti Muhammadu ya, xe fare ɲa ni, Alla da xibaron kono o kitabun noxondi. وإذا خلا بعضهم I banan be ga na sage katta. إلى بعض. Katta yigoyi, ku be ga ni xala sagay ŋa kuwa. I ga na sage katta meya. قالوا I wa tini. أتحدثونهم Axa ni i masala lemma kono axa. بما فتح الله عليكم. Ti xo ŋa Alla yere ken toxon kini axa yi. Xa maxa ke ɲa di xa kuruwa. Imman ko ko a na ke konno. Kirisuku, tuwanu ko. Na ti ku tunda ŋa ni. Xa ga hube konni ra ŋa ni. Xa maxa ke ɲa di xa kuruwa. Xa ga ni masala lemma ko ti xo ŋa. Hube ga Tawrata ke noxondi. Nanti Muhammadu xe fare ɲa ni. Alla nda be ɲime. Xa ga na ken kida ŋa ni. Axa ra diga mbure kida ŋa ni. Xa maxa ken kida ŋa ni. Xa kuru. ليحاجوكم به عند ربكم. Xa ga na kida ŋa ni hinŋa lagarina laxara kota na dallen cigindi axa kamma. أفلا تعقلون. Axa nta haqile kita, a ga ti عند ربكم, xa kuma noxunŋa, ken laxara kota. Awa xa haqile kita ha, kamma ke masala lemma xori, ke ɲa halle, wari dallen cigindi axa kamma laxara kota. Ke ya hay, kirsun digamen ŋa, iman kun digamen ŋa. أولا يعلمون. Yali kun ta tuba. أن الله يعلم ما يسرون. Nanti Alla hontu be ga gundana. وما يعلنون. O he ga bangandi Alla ken ture. Ho be ga ni tuwano kuyi, imman ko kuyi. I ga ke diga na konno lemunu nda ŋa ni sa. I ga konno hokka di banga ya ni. Alla wa sera ha. Alla wa tu. I wa ro tuwanu buren kita. ومنهم أميون. A ti imman binnu ŋa i di. Yahudiyanu ku imman binnu ŋa i di. Ho be ga ni al ummiyyu ŋa sankunte. Tuwaaxu nta maxa, a nta fofo tu. لا يعلمون الكتاب. Tawrata ke i nta fofo ta di, na sankunta xa kamma doro. إلا أماني. Ma ga nta garu, a ti amaniya, a jikke. Jikku benu gi maxa, garen jikku, i na ku ɲa tu. Korosi ŋa ho be konni da ŋa ni doro garan digamu ya, i na ku ɲa tu. Ken da tuwaaxun po sahanten ke, ken ti maxa de. Wa jahila xon noxon di. I ho gabe. وإن هم إلا يظنون. I ku ma ɲa fofo ma jikkano. I ga ho be kamma jikki ya ni dalli xullen ti maxa. فويل للذين. A ti yangan xata ŋa yommu nda ŋa ni. يكتبون الكتاب بأيديهم. Kitabe ŋa ken cati kitten ŋa, ken Yahudiyanu ku wa yi. ثم يقولون. Ken palle wa tini. هذا من عند الله. Nanti ke gira Allahu Taala yi, a na ɲa xa ma gira Allahu Taala yi. ليشتروا به ثمنا. I na ke ɲa na jonko xobo ti ken ŋa. قليلا. Ken ga loxa. Ku be ga do muradu ŋa, i na fo sahati kitten ŋa, nanti ke hay ken Alla digan xanne ɲa ni. A na ɲa xa Alla digan xanne heti. I na ke ɲa na kuro duna na ha, duna xeeri i na ken kita. Ku be ga ni faaren xibaaren ŋa alayhi salatu wassalam, i da ken ɲilla. Na ken ɲilla ti mesego ŋa. Kudo i na toxo i manka xo noxon di. I na xeerin kita, i na nahan kita, soron kuttu maxa. I gollen bono, i da halan bono. فويل لهم. Alla ti halake ŋa i da ŋa ni. مما كتبت أيديهم. I kittu ŋa ro be sahare, i ga ra gare ke be saha kundu, nan ta gira Allahu Taala yi, a na xa ma gira Allahu Taala yi. Halake ŋa i da ŋa ni laxara kota. وويل لهم. A ti bone wi i da ŋa ni. مما يكسبون. I ga golli bure be ɲaana, i wa haramin na bure ɲigana, ken cabura laxara kota waran Alla wa yanga xatana. Haramin na bure ŋa no be ya, ken ɲugo wa ni i na sahande ɲa, nanti digan xannen payi, a gira Allahu Taala yi, a ti kundu, a ti kundu, a ti kundu, gari ya ke maxa, kuro ni toxo kanan ka xondi, imman ka xondi, kuttu ŋa kunna na bure kiniya. Ken na bure be ga kita, harami ɲa ni, laxara kota Alla yurni imbe noxondi. وقالوا. I ku ɲa nti. لن تمسنا النار. Nanti imbe ŋa an to memene. إلا أياما معدودة. Ma ga nta koto kun jaatenten ga ni, ti tannaxate kota mi haqqe. O soro hananu ku, ti kunda na lemmen batuwa, tannaxate kota mi haqqe. O nda ro imbe noxondi, ke me ani doro, wa daga ni bakka. I garen pay kene, garanto ani. قل أتخذتم عند الله عهدا. An ken nanti da ŋa ni, yala lahidu xara ke laga Alla noxun ŋa ba? Ay, lahidu nti maxa Alla noxun ŋa, i na gare ɲa kono. فلن يخلف الله عهده. Allahu Taala ga ni kamane biya, a lahidun ke an ta ken coxini ha, maxa ku ɲa ni garanto ŋa. أم تقولون على الله ما لا تعلمون. A wara, xa na ho a konno Alla xibaren di, xa ga nta ho tu de. Xa wa gare ɲa konno Alla xibaren di, nanti laxara kota, xa kuduno imben di, a tannaxate kota ni haqqe. Ken ni gare ɲa yi. Xa ni garanto ɲa yi. بلى. A ti, aha, a warno imben noxondi. Ke mara daga nubiya, komi ga ti, o kuntarno imben noxondi, waxati buccinne, Alla ti bala, bil isbat. Na kin tibatindi. A warno imben noxondi, nan duma noxondi, xa kafiraxun cabuda. من كسب سيئة. Sere su ga na golli gure ɲa, kafiraxu hilla kappe. وأحاطت به خطيئته. An golli gure ke, a da ɲori. A da n gorin katu. Ke mana ga nubiya. An kara kamma, an ma tubi, an kara kafiri hilla kapana. فأولئك أصحاب النار. Kunni be junkono ay ha. هم فيها خالدون. Wa du mena noxondi, bada bada inta bakari. An ga na kafiriya hilla kapana, an kara ken kamma ma tubi, laxara katu warni, an arno imbe noxondi kudai, an ta bakka. Arno ke simbe ŋa. والذين آمنوا. A ti yomu ku benu ga tongondi. وعملوا الصالحات. I ga ra gollu suru ɲa. An ga na tongondi ken bane heti de. An na golli sire ɲaana. Tongondi ŋa rubiya, Alla ga ra ho ko an nan caxo ken cuwa. Ke fare ŋa rubiya ko an nan caxo ken cuwa, alayhi salatu wassalam. An ga na kundu ŋa tongondi ko sahante ŋa maxa sikka ga nta hubedi. An da golli sire ɲa ce kon pakke ŋa. Hube ga ni as-salihati golli suru. A wa digan xannen di, a wa ɲa gollen di. Alla ga ho munda hisire. An da ke ɲa Alla jaati ɲa sabuda. أولئك أصحاب الجنة. Kun ni arjanna dunkono ayi. هم فيها خالدون. I wa du mena noxondi barabara i nta bakka. Arno ko kun ko masuruwa. An ga na Qur'ana xarana, an ga na ke arjanna noxun ŋa, an na la ɲa arjanna. An ga na ke yinben noxun ŋa, an na ti Alla ŋa ya murna maxa ni kisi yinben ŋa de. Ken ni Qur'ana xaran moxo. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل. An ke na meri lahidu xoten ŋa, n da ken daga Yaquba romun ŋa. لا تعبدون إلا الله. Nanti xa maxa hoho batu ma Allahu Taala bane. Yaquba romun ŋa, Alla ra ki dangani, Tawreta ke noxondi. Ku digan xannu gona koni kundu yere. Digan xannu segiyani. Digan ko xana ŋa nanti maxa hoho batu ma Allahu Taala bane. Ken lahidu xote ken ɲura danaxa. Illa kappen Alla ta ken bane. I na Alla batu a bane. Awa kunu a ku gane fare ni matonu ŋa. Ku digan xannu segi moro xa maxa. O ni golli sire ɲa, o ntiri kamma. Ken ni ho xana ŋa na Alla bane batu. وبالوالدين إحسانا. Nan ciro kata saranun pindiya, ken ni hillandin ŋa. Amma, an paba, an nan ciro katiya, moxo ndembe cu kamma, an ciro kam pakken ŋa. Nafaqa, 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 a do irame, saxura sire. Ho ho ndambi haju ŋa tinga, an na ken ɲi dangani. وذي القربى. Maren tinto, an nan ciro kata kon kaydi, an na sumpunta ko. An cumpun ŋa an nan ciro katiya, an ni dema an ce kon pakken ŋa, hari gana bono katta ŋa an nan ciro katiya. واليتامى. Yatime lemmu ŋa an nan ciro katta kun ŋa ri, ku beno habanu ga fati, wati kunna ko noxondi, an nan ciro katiya, an ni dema, an ni wutu. والمساكين. Miskino xa an nan ciro katta kun kay, tampinto miskino, an nan ciro katta kun ŋa. وقولوا للناس حسنا. A ga na hisire koni soronda ŋani. Ken muradu xa ku Yahudanu ku, xa ra digan cire kuni soron dangani Muhammadu xibarandi, nanti xe fare ɲani soron to kida batte. Awa kundo ŋa, ho gan digan cire, a xa na ken koni. Digan bure ŋa Alla ta ken konne monda. وأقيموا الصلاة. A xa na sallen cigindi moxo siren kamma. وآتوا الزكاة. A xa na jakkan kini, ke yani segundi ŋa. Ku segi xa na kuɲa, xa ni dumandi. Lahidu xoton pay kono, digan xannu sege. Alla ga ra koni Yaquba ro munda ŋani na muri maxa nanti na ɲa. ثم توليتم. Ken palle xa ra xa halle koyi. Ku be ga ni muradu ŋa, a xa soro xananu ku. I di halle koyi, ku digan xannu ma dungiya, i di toxonu ŋa. Xa kun xa ɲa ro muya. A xa ri halle, ku digan xannu ko na xa ra ŋani, a xa bara, a xa ra xa halle koyi. إلا قليلا منكم. Ma ga nta soro buccunnu a xa di. Soro buccunnu xoni kite, kundu me lahidu ku kamma, digan xannu ku kamma, na ɲa kande yomuwa, na golli siriɲa, na golli boron toxonu ŋa. Faren ga ri kun tubi, kun bana bana mu, na kay faren ga dina noxondi, alayhi salatu wassalam. وأنتم معرضون. A xa kuɲa ballano yi, xa da xa halle koyi. A hori Yahudiyanu ku ayi, kuni ga faren birendi, alayhi salatu wassalam. Nanti kun Yahudiyanu, i di halle koyi dina ŋa. Komi suranu ku wari halle koyi moxo be, i ma dina daga. Nan palle ko Alla digan xannu ŋa, ken ni fama ɲa, a buren ni Alla ta ke munda arno kisken ŋa. وإذ أخذنا ميثاقكم. An ke kun na meri, lahidu xoten ŋa n ga ra ken daga xa yi. لا تسفكون دماءكم. Nanti xa maxa me horen jogu. ولا تخرجون أنفسكم. Xa maxa me bugandi. من دياركم. A xa kanun di de. ثم أقررتم. A xa dunŋe ti lahidu ke nan xire tay. وأنتم تشهدون. A xa yimme hay kene, a xa sidintin ŋa a xa du kamma ti lahidu ke. ثم أنتم هؤلاء. Ken palle a xa kuɲa hay kene kundu. تقتلون أنفسكم. A xa wa xa du kalli. Ken mana, a xa wa me kalli. وتخرجون فريقا منكم. A xa wa jama bugandini, kun ga na xa yigonu wa. من ديارهم. I kanun di. تظاهرون عليهم. A xa wa me demana kun kamma. بالإثم. I junubunta hinun ŋa. والعدوان. A do xonnaxun ŋa, toɲaŋunden ŋa. وإن يأتوكم أسارى. I nda ri katta xa yi usara, i lagante. تفادوهم. A xa wi maxa wasana. Ku be ga ni usara, jamu asir. والأسير من أخذ على سبيل الغلبة والقهر. Sere be gajaŋen di, xa ga da raga, xa ka tara na raga na siti na. Ken ni al asiru ŋa. A ga wa kun تفادوهم, xa i maxa wasana. Na xalisi tuga, I ga walle moxo be. وهو محرم عليكم إخراجهم. A ga ni bugandi kanu noxondi, ken paramunte ŋa xa kamma de. أفتؤمنون ببعض الكتاب. Mani sabu da kitaban yugo xa ga toŋoni ti ken ŋa. وتكفرون ببعض. Xa na kafira ko ta yugo yi. فما جزاء من يفعل ذلك منكم. Seren su ga do ni mani xa buga ke ɲaana xa kundi. إلا خزي. Ma ga nta logo maxa xu logontaxu. في الحياة الدنيا. Duna birantaxunde, Alla na logono a de. ويوم القيامة. Laxara ko taxa ga na kiɲe. يردون إلى أشد العذاب. Alla wi sagandini kate na kate mpoxote ŋa yimbe ɲangan katay. وما الله بغافل عما تعملون. Alla i ti mungu a na yi xa gollu ŋa de. Xa ga ho mu ɲa anta mungune. Keni digame ayi. Nanti Madina, Yahudiyanu ɲi no ŋa, Banu Nadir a do Banu Qurayza. Kunni kitaben dunkonu ɲa yi. Alla ra kida ŋa nanti, i na tonŋo daga, i na dina daga, i na me raga. I maxa me gaja, i maxa me kari, i maxa me bugandi me kanun noxondi. I me tana gana i xonne maxa, i na buren tuga, na maxa wasa. Ke koni dangani. I ga Madina biran be sa, Yahudiyanu ku, Banu Qurayza, Banu Nadir, i ga hi Arabun ŋa, Madinankon ŋa. Madinanko ko wani jamanu hilli ay, Al Aws wal Khazraj. Gemme ma yi naxa, biri so walle me. Banu Qurayza, kun ka hi Al Awsiya, lahidu mire me naxane. Banu Nadir, kun ka Al Khazraj, kun ka hi Al Khazraj, lahidu mire me naxane. Nan to na me dema, gajangen di xibaren tuni. Arabu kunda ware me, Al Aws wal Khazraj. I ga kamana me gaja, Yahudan ko ga gilli, Banu Nadiri, Banu Qurayza. O ko wari gani kapalle man dema. Banu Qurayza kun ga na Awsi dema, Banu Nadiri kun ga na Khazraj dema. Ken noxondi sa, i wa me gajanna, i wa me kalli. Yahudiyan ga Yahudiyan kalli, ken noxondi. Gajange ɲime halle. Arabu kunda i ga ra hube raga. A gi maxa kuma kundi, a ga kaccenga. I na gina maxa wasa kina burenga. Hube gana tsano kunda a ga Awsiya maxa. Banu Qurayza wa giddi na buganda maxa. Ki me na burenga. Hube nda a ga Khazraji maxa. Banu Nadiri xa wa giddi na buganda ti na burenga. Alla ti, a ga wi maxa wasa ti na burenga. A ga tongondi tigenga. Me na bugandi kan noxondi, na gaja, a ga kafira ko tigenga. A ga ra kara wutu kitabe noxondi na kara wara. Sere su an ga ra ke ɲa, duna ko noxondi Alla wa dogono, da ga ra ŋa yimbe noxondi. Ken Yahudanu ku golli buru ŋa Alla ga konno. Na ti soro ani, i bara Alla kitunga, i bara kitabe ŋa, i bara digan kannunga. أولئك الذين. Ku ɲa ni yommu ŋa. اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة. I ga ra duna haraxu ti laxara yi. Duna biranta wada ken haraxu ti laxara yi. I bara tongondi ŋa, i bara kandaye ŋa, i ga arjanna kita. فلا يخفف عنهم العذاب. Yangan xataye ŋa, Alla nta ken noxondi me kun kamma de. A na xotondi na xotoye xempe. ولا هم ينصرون. I nta demene. Demandana fo fonti maxa, laxara kota. ولقد آتينا موسى الكتاب. Alla ti wallahi n da kitaben kini Musa ya alayhi salatu wa salam, kini Tawreta yi. وقفينا من بعده بالرسل. Da xibaru liti a halle ni tokkindi meya, xibaru gabu. وآتينا عيسى ابن مريم البينات. Isa, Maryama renme ga ni, dallu banganto ŋa da kun kini ken ŋa, kun dallu ni maniya, a ɲi hure ŋalendini, wa tuxuto a ɲi kun jarama. وأيدناه. N da sembendi na hankan kinai. بروح القدس. Ti Maliki a ɲa ŋa, ken ga ni Jibril ya, a ga no kusu, Jibril wa da batte. Ken ni fasamuntaxu Isa ga da kita alayhi salatu wassalam. I da tafsir ga nanti bi Ruhul Qudus, ti yonki senne ŋa, ken na ay miyai. N da hanka kinayi, na yonki tirondi, yonki senne, yonki sembente, la ke ɲa danga. أفكلما جاءكم رسول. Yala bire su kay fare ga na ri katta ga kunga. بما لا تهوى أنفسكم. A do folli katta ga hube ga ta gemma ga yonkunga. استكبرتم. A ga na xora kunya, a ga ta tukinda batere. ففريقا كذبتم. Ke far ni go de gara kun garandi komi Isa alayhi salatu wassalam. وفريقا تقتلون. Ke faru ɲugo ya wa kamana kun kari, Zakariya, Yahaya, ado Shuaibu, ado kundi men alayhimu salatu wassalam, xara kun kari. Muradu ganu be ya nan tinda ke faru gabun kai. Musa wa kundi, Isa wa kundi alayhima salatu wassalam. Do dandi banga tulli katta gai. Axa ma telenŋo, xa ma kande laga, xa ma tonŋu kille laga. Ke faru ngane katta xa ku Yahudiyanu kuyi. Diga xanne gara i nenen kamma, ken ga dinga xara ngani, axa wa ken laga. Diga xanne gara i nenen kamma, ke be ganta gemma xa yi. Axa na ke faru na kari, axa ni garandi, xa di gonu kari. Golle bono kinga na xa golle nga de. وقالوا. I di xannen toxo faren da ŋa alayhi salatu wasalam nanti, قلوبنا غلف. O sondomun ŋa a soxonte ɲaani, komi konpe ŋa an ga na xarle me layi na soxo, o sondomun coxonte ɲaani. بل. Alla ti ke ŋa ra i sondomun coxonte hedi de. لعنهم الله. Alla di langa ni laduni baka ni menga. بكفرهم. I kafiraxun cabuda. فقليلا ما يؤمنون. I tonŋonde na loxa. I ga xanne pegni nanti Muhammad, قلوبنا غلف. O sondomun ŋa i soxonteni. Komi konpe an ga na xulile na soxo. Ya to sondomu ku soxonteni ke mana kanu biya an ga be ko non ta famu. An tar no yonkindi. Alla ti, Alla ga di langani i kafiraxun cabuda i ga to famunu. I ku koni i tonŋonde na loxa de. Tube gana ne na tonŋondi tigenga. Komi la xara xibare. Mais faren be gani ke faren ŋa Muhammad alayhi salatu wassalam. I na ken na kari. An ga na faren baren na kari sallama. Nanti ya la xara ko ta warini ke ken tan na hana de. A warini tonŋo ɲani Alla wa ɲanga katale be. ولما جاءهم كتاب. Biran be kitabe gari katti ya kinga ni Qur'ana kiyayi. Kitabe sire, kitabe xore. من عند الله. Nangira Alla na kunga faren nenen kama Muhammad alayhi salatu wassalam. مصدق لما معهم. A wa xon tonŋondini hube gi maxa, Tawreta ke wa tonŋondini. وكانوا من قبل. I kunɲi faren den kan alayhi salatu wassalam. يستفتحون. I wa demande murunu. على الذين كفروا. Soron kama hunu ga kafiraxu. فلما جاءهم ما عرفوا. Biran be hon gari katti ya hube gara tuna ti tonŋu ɲi miyani. كفروا به. I kafiraxu tay. Ay kamana mani ko yere nanti Yahudiyanu kunɲi saro fare nga xina alayhi salatu wassalam. I wa tini Alla o wa ɲagana nabi ɲimi lagare ke an no de matay alli on to kirabate ku Arabunu oni gaja. I kunɲa mi da ti ke fare ko baki kunɲa di. Biran be ma bugu yedisa a bugu Arabu kuwani. A ɲa Muhammadu alayhi salatu wassalam, Alla tonŋu li kasiya, tonŋu ku i megatu, i kafiraxu, hasiraxu sabuda. فلعنة الله على الكافرين. Alla langanden ŋa kafirunun kamma. Duna noxondi, laxara noxondi, a wi langana. بئس ما. Hon bono. اشتروا به أنفسهم. I ga ri yonkinu xubo ti ken ŋa. أن يكفروا بما أنزل الله. Ken ni ay ga kafiraxu ti hon ŋa, Alla ga ri hube yanqandiri. Alla ga ri hube yanqandi Qur'ana ke, i kafiraxu tayi. Donc, gollen bono i ga ra ken ɲa. بغيا. Hasidaxu sabuda. أن ينزل الله. Nanti Alla na yanqande ɲa. من فضله. I pasamuntaxun da, gelli pasamuntaxun ŋa. على من يشاء. Yemmen kamma ga ra rambuna ken ɲa ke fare Muhammad alayhi salatu wassalam. من عباده. Gella komon ŋa. فباءوا بغضب. I saage ti gutteya. على غضب. Gutte kamma de. Aha. Gabe ke muradun ga nu be ya. Nanti Yahudiyanu ku, i da faren pasidaxu alayhi salatu wassalam, i ma ro dina noxondi. I da to nanti ke fare ɲani, tonŋu ɲani. Mais ke fare ke ma kini, a ga ma kini kun ŋa sa, ke fare na ko ma kini kun ŋa, i da faren ŋa i da garandi. Hasidaxu sabuda. فباءوا, i saage. Ke mana niya, i do butte nan xawa. Alla buti wure ta hillo. Butti hana niya, Tawreta, a digan xannu ku, i baray, i di toxonon ŋa. Butti hillandi ndi a faren ŋa xey Muhammad alayhi salatu wassalam, i ma tonŋundi tay. I wa halakin kita laxara kota i be noxondi. وللكافرين عذاب مهين. Kafirunu ku yanga kata wi kane. Muhin, ku be gi loxono. Darontaxu nta kitire. Alla ni loxono, loxo xenpe. وإذا قيل لهم A ga na koni kunda ŋa ni. آمنوا بما أنزل الله. Xa tonŋundi toxo ŋa Alla ga ra ho be yanqandi, Qur'ana ke xa tonŋundi tay. قالوا I wa tini. نؤمن بما أنزل علينا. O wa tonŋundi toxo ŋa ho be ga yanqa o kamma Tawreta. Mais Qur'ana ke ken ke. O nta saxa yi de. ويكفرون بما وراءه. I wa kafira ko toxo ŋa ho be ga na tana ŋa. Ken mana ŋa ho be ya. Qur'ana ke, i wa na karni, nan kafira ko tayi, i ma tu nanti Alla digan xanne ga yanqandi xa fare ga Muhammad alayhi salatu wassalam. وهو الحق. Qur'ana ke tonŋu ɲa yi. مصدقا لما معهم. A wa hon tonŋundini ho be gi maxa Tawreta, a wa tonŋundini. قل. An ke nanti da ŋa ni. فلم تقتلون أنبياء الله. Mani sabu da xa ga Alla annabi ɲimmun kalli. من قبل. Ku kaane. إن كنتم مؤمنين. Gelli tonŋunde ga xa kundire. I kunti a ho be ga yanqa o kamma Tawreta, wa tonŋundi ken baane. Alla ti, tonŋunde ga xa kundi xa ra annabi ɲimmun kari. Donc, tonŋunde nta xa maxa, a ni garanto ɲa yi. ولقد جاءكم موسى. Digame ke mana ŋa ni ho be ya, i soro haranu ku. I ya gollu bay kunu kuyi. I da annabi ɲimmun kari. Tonŋunde nti maxa. A xa kun be ga ni do mun ŋa xa di halle, a xa dunŋa ti gollu kuyi. Tonŋunde nta xa maxa. A xa kafira xon noxon. Ken palla ti, na dallu banganto kini Nabi Allahi Musa alayhi salatu wassalam. A ti, ولقد جاءكم موسى بالبينات. Wallahi, Nabi Allahi Musa ri kata xa ti dallu banganto ŋa. Kun dallu banganto, a guma ke, a ra kitte ke. Dallu a ni i bangante ŋa ni ga xurayen kamma. ثم اتخذتم العجل. Ken palle xa kunda na lemme laga na ken batu. من بعده. Musa daga yen palle Alla na kunŋa, Alla ti Musa liya. Tawreta i wa ken kinna yi. Kitabe a ni kitu ŋa noxondi, sariya ŋa noxondi. A ga bugu nan daga ken ŋaxati ya sa, sada garni, Samiriyu. A ra na lemme ŋa ra ken dabari i da ŋa na ken kiɲa, i ra ken batu. وأنتم ظالمون. Alla ti xa kuɲa zalimuna. Du toro yommoy. Xa ga ra Alla tanan batu, xa ra hilla kappeɲa, xa du toro ngolleɲa. وإذ أخذنا ميثاقكم. An ke na miri, biran be n ga ra xa lahidu xote laga. ورفعنا فوقكم الطور. Lahidu xote ke ɲa na ti Tawreta diga xannu ku xa ni raga. Xa na golli sire ɲa, golli bure ŋa kafira xo ŋa xa na ken toxono ŋa xa maxa ke ɲa. Nda gide ŋuta xa kamma. خذوا ما آتيناكم. Xa ra folle ga n ga da ken kina xa yi. بقوة. Ti hankay. واسمعوا. A xa na diga mu mugu xa n to kida killenŋa, xa n to kida killenŋa. قالوا. I ti. سمعنا. O da mugu. وعصينا. O da futa. وأشربوا في قلوبهم العجل. Na lemme ke xanuye mini i sondomun di. بكفرهم. I kafiraxun cabuda. قل بئس ما. An ke nanti dangane hombono. يأمركم به إيمانكم. A xa tonŋunde ga be walla xa wure. Ken ga ɲa ke golle ayi. Na lemme ŋa na ken batu. إن كنتم مؤمنين. Gelli tonŋunde ga xa di. Muradu kanu be tonŋunde nta xa di. Me ke mana ga nubiya. Lahidu xote ŋa dara kelle ga xa kunŋa. Xa kuɲa Yahudiyanu ku. Tawreta noxondi. Nan ta xa na golli sire ɲa, xa na Alla batu, xa maxa Alla kuteye ɲa. A xa bara. A ra gide ŋuta xa kamma. Xa ga mara, an gide ke walla xa kamma de. I to dunŋe, o wa daga na gide laga maxa yoro kamma. A dara gide laga, a ma yiri kamma. A ti n diga xannu be gene xa da kulle ga ti hankay, ti duro xoto ya. Tuga konna xa dangani, xa na mugu xa na kidde sirantira. I kunti kam moxo. I kunti Alla dangani, o da an diga xanne mugu. Xa o bara, o da an kuta. An lemme ke xanu ɲa mini sondomen di i ga da batu i kafiraxun cabuda. Awa tonŋundi yen ti di kafirun ɲa. قل إن كانت لكم الدار الآخرة. Alla ti an ke na kida ŋani, laxara ka gelli ken gi kuɲa maxa. عند الله خالصة. Alla noxu ŋa ga ra xere xere ti kuɲa, ke ɲa gani arjanna ka ke. من دون الناس. Nanti ku ɲaxande na kinni ku ɲa yallo na noxondi soron ku tunta kenta di, xo i me ga garanta konno moxo be nanti laxara kota ga na kiɲe, arjanna i ku ɲa do na noxondi. فتمنوا الموت. An ke na ti na kallen xanu. إن كنتم صادقين. Gelli tonŋunto ga ni de. فتمنوا الموت, xa ra kallen nata. Axa na xanu, gelli axa ga na tonŋuntoyi. Gelli axa ko ni tonŋuntoyi nanti Alla ba xa xanna. Arjanna xabaru na noxondi. Xa ra kallen xanu ke. Xa ga na kara xa na ra noxondi. I ma kallen xanu. I ga nda kallen xanu su, i ga nda nata su, i ɲi kalla ke batte di, i wa ra ro yimbe noxondi. ولن يتمنوه أبدا. Alla ti kallen ŋa i nta na tana bada bada. I nta na tana. بما قدمت أيديهم. I ga ra hibo kanda ti kittu ŋa. I ga ra hibo wari kana ti kittu ŋa. Ken ni i ga kafira ko ti xefa ŋa Muhammad alayhi salatu wassalam. والله عليم بالظالمين. Dutor yommu ŋa Alla wi tu de. Kafirunu ku be na haygina kundu, Yahudiyanu ku, Alla wi tu. Ga kafira ko ti fare masa sallama, i do fi ga ko yanga kata i warna kita. ولتجدنهم. A ti wallahi an ŋi ɲi ni an ŋi kitana. أحرص الناس. Soron po xanunten ŋa. على حياة. Birantaxun kamma. Amradun ganu hibe ya, an ŋa Yahudiyanu ku ɲi ni, i wa birantaxun monda moxo siri, nan xo soron kuttun ŋa. ومن الذين أشركوا. I wa duna birantaxun monda nan xoto kafirunu ŋa hilla kapanu ŋa. يود أحدهم. I du bana ndi wa na tana. لو يعمر 1000 سنة. Hara ga nda wun kita 1000 sine. 1000 sine na ken kita. وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر. Ken da la to ni bakka yangan kata yen ŋari, a ga na hari ken wun kita. A ga hube na tana ti na 1000 sine bira, a ga na hari ken bira. A daga rini kanda, warno yimbe noxondi, a kafira xun cabuda. والله بصير بما يعملون. I ga ho ho ɲaana Alla yaxe ŋa yiri. I tugado ŋa warna kita. قل من كان عدوا لجبريل. An ken nan tira ŋa ni. Hube nda Jibrilu xonnen ŋa. فإنه نزله على قلبك. A ya nda kitabe ke yanqandi an condi men kama Muhammadu alayhi salatu wassalam. بإذن الله. Ti Alla duŋeyen ŋa. مصدقا لما بين يديه. Qur'ana ke wa hon toŋondini hube ga jomme na xane kitabu hananu kuwa. وهدى. Qur'ana ke Alla ra ɲa kandayen ŋa bakka sankuntaxun ŋa. وبشرى. A do ɲaxaliyen ŋa ti arjanna yi. للمؤمنين. Yemmu ku be na ga toŋondi. I ti ke yanqa sabun ga hube ya. Yahudiyanu ku yugo wa ni. A toxon Ibnu Suriya, ken da faren tinde alayhi salatu wassalam. Ti ko do wahayu ŋarini katan ŋa. A ti Jibrilu wa ni. A ti a, ken no ku xonne ɲa yi. A do hube garini jangan katay gajangi. An di na kontar na noxondi. Jibrilu no ku xonne ɲa yi. A ga ra ken be koni, a di menu Yahudiyanu ku, Alla tan ken na ti da ŋa ni. I ga na Jibrilu da koni. Maliki ya ni a ni, a xoren ga na Alla noxun ŋa, sigira xoore ga da ŋa ni. In karati buten ŋa. In karati hammin ŋa. Malika ni Jibrilu, a ya na kitabe ke yanqandi katta ŋa na giri Alla noxun ŋa. Kitabi sire ya ni. A wa hon toŋondini hube ga yanqa kane kitabe hananu ku ya. Qur'ana ke na ya kandayen ŋa, a do ɲaxalen ŋa, mu'minun da ŋa ni. من كان عدوا لله. Sere be ga na ya xonne Alla da ŋa ni, an ga ra Alla xoni. وملائكته. A malikanu an ga ra kun xoni. ورسله. An ga ra ke farun xoni. وجبريل. Jibril an ga ra ken xoni. وميكال. A do Minkal an da ken xa xoni. فإن الله عدو للكافرين. An ni kafiri ɲa yi. Alla ni kafirun xonne ɲa yi. An na Alla xanna, na malikanun xanu, na xe farun xanu, na malikanun xanu. Mais Yahudanu ku me ɲa kundun ŋa. I da Alla xoni, na malikanun xoni, na xe farun xoni. Malikanu Jibril, a do Minkayil, na kun xoni. Awa Alla ti kafiru ɲa ni, Alla xonno ɲa ni, laxara kota wa yimben noxondi. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات. A ti wallahi na digan xannu yanqandi katta ŋa i banganton ga ni. وما يكفر بها إلا الفاسقون. Sere su nta kunna kari na ɲa kafiriya ma ga nta fasiqinu. Aya xasabun ga hube ya. Yahudiyanu ku wa ni xadi. I ti faren da ŋa ni alayhi salatu wassalam. ما جئتنا ببينة. An da hoho mari kattoyi. Dallu bangante hoho an da mari kattoyi. Alla ti a. Na dallu banganto nditi, na Qur'ana ŋa yanu nditi, i banganto gani. Me ku ŋa na karni xandun kota ku sabuda, kafirunu ɲani, fasiqunu ɲani. أوكلما عاهدوا عهدا. Yala bire su ga na lahidu wutu, Alla noxu ŋa lahidu be nanti, ke fare ŋa na ri wattu kinda batte. نبذه فريق منهم. An i go ɲini ke lahidu wa a wali halle. نبذه na hita, na wari halle. بل أكثرهم لا يؤمنون. I ho gabari, tongondi enti maxa de. Ku bene ga tongondi ke, kunni bana bana ŋwa Yahudiyanu kudi. Digame ke muradu don hobiya, lahidu ɲi do Alla naxa, nanti ke fare lagare ŋarni, into kida batte. Ke lahidu da wari halle. Ke fare li Muhammad alayhi salatu wassalam, i ma to kida batte, i da garandiya. ولما جاءهم رسول. Biran be ke fare gari katti ya, ken ŋa ni Muhammad alayhi salatu wassalam. من عند الله. Angiri Alla noxu ŋa. مصدق لما معهم. Ke fare ŋa, a wi kitabu ku tongondini. نبذ فريق من الذين. Jamaɲa gelli yommu ŋa nan te, nan pitandi. أوتوا الكتاب. Kitabe ŋa kinu kubenu ya. كتاب الله. Alla kitabe ŋa. وراء ظهورهم. Na ke ŋari halle. كأنهم لا يعلمون. Komi gantatu. Na ɲi xa i watu, xa i ra na kariya. Muradu ga do be ya, nanti ke fare di halle Muhammad alayhi salatu wassalam. Yahudiyanu ku kitabun kini ya Tawreta. I wa digan kannuntu. Xa Tawreta digan kannu ku i da wari halle. I da na kare ɲa. Muhammad sallallahu alayhi wasallam i ti ke fare he. واتبعوا ما. I toki do ho ɲa batte. تتلو الشياطين. Jinnan cetanu ŋa kun xarana gare ya xe maxa. على ملك سليمان. Nabillahi Sulaimana waxatindi. Aha. Nabillahi Sulaimana waxatindi. Jinnan cetanu ŋa korte ɲi maxa. Ken korta darakiya. Na buru no kuigo. A Fatiha leida bugandi. Na koy soronŋa. Nanti ke ko ke anu korte ŋa. Ayi Nabillahi Sulaimana maxa. A ra soron marati ke ayi. Yahudan ni jonko ke ɲi ga xarana na ɲa korte dunkonu ya. Alla di garandi. Nanti Nabillahi Sulaimana korte ma maxa. Ama korte ɲa. واتبعوا ما تتلو الشياطين. A ti Yahudiyanu ku, i toki do ho ɲa batte. Jinnan cetanu ŋa ken xarana gari ya xe maxa. A ti ما تتلو. I ga ho be xarana gari ya xe maxa. على ملك سليمان. Nabillahi Sulaimana marayen ŋa xatindi. Ayan xasabu ŋa nu be ya. Yahudiyanu ku an da ko. Nanti fare pay kene Muhammad. A wa ko nu nanti Nabillahi Sulaiman. Annabi ɲimme ɲani. A wa tonŋundo gari ɲaxamini me di. Sulemana xo na ma ɲa hoho ndambe si ma kortindana a ga soron kortono. I da garan koni, i da kahira hundi gaben koni. Alla da ke yanqandi ken di sa, nanti Suleman alayhi salatu wassalam, nabi ɲimme ɲani. Korti ɲaŋana heti. An ga na korti ɲa do a ɲa kahiriya. A ti Yahudiyanu ku toki do ho ɲa batte. Jinnan cetanu ŋa ku be xarana Suleman na waxatindi. Nanta ken da soro marati korte ɲa yi. I dan ken ni gare ɲi. وما كفر سليمان. Ti Nabillahi Sulemani, a ma kafiraxu. Ke mana ŋa nto be ya, a ma ɲa korte dunke yi, a ma korte ɲa. An ga na korte ɲa, an kafiraxu, kafiraxu ŋolin korte ŋa. ولكن الشياطين كفروا. Ngari jinna setanu, kun kafiraxu, ku ɲa nda korten canki, hadamaren mu me naxane, ken korte Yahudiyanun da raga, i wa kamana korten golle ɲa. يعلمون الناس السحر. Jinnan setanu ku ɲa, i wa korten xaranŋundini soronŋa. I dan ken golle a bono de. An ga na korten xara, an ga golle ɲaana, an ni kafiri ɲa yi. Yahudiyanu ku ɲi ken ŋali hala kamma. I do mi fare ɲimme kortono, alayhi salatu wassalam, Alla ra bugadi, Alla ra kisi. Sere su an ga ra korte ɲa, an da kafiraxu golle ɲa. Maxa koni hadisen noxondi nanti, حد الساحر ضربة بالسيف. Sere su an ga korte ɲaana, on xawa nan kariya. An do ke ɲa xawa. Kafiraxu ɲi ni Alla ta munda. وما أنزل على الملكين. A do hu be ga yanqa malikiyanun pilli kamma. ببابل. Babila deben di, ken ni debe yi, a wa Iraq. هاروت. Malika baanen toxon ni Haruta. وماروت. Baanen toxon ni Maruta. Kuma alikanu hilli xa, ku be ga yanqa ku kamma korotendi. Yahudiyanu nda ke laga, i ga xarana na soron koroto. Ke be kene kundu ke a na tafsirin ŋa a siren ga ni. Xa ŋa ɲini xaranŋanu tana, komi Al-Qurtubi, a do Shawkani, a do kundi menu, rahimahumullahu ta'ala, kunda tafsir ni moxo kamma, ku be do ke ga nta bana. Kuma dunŋa ke tafsir ya, xa Al-Imam Ibn Kathir, rahimahullahu ta'ala, ken da ke sembendi na hankan kine. Nanti Malikiyanu hilli ya ni, Alla ga ra kun yanqandi Babila, ku Malikiyanu hilli i ga soron xaranŋundini koroten ŋa, jarabi sabu da. Alla da hadamaren mun jarabi, ken biren ŋa, tiki ali halay. Allahu ta'ala jarabinde nan gaba, kina yigoy. Na ga jarabi na Malikiyanu hilli ti katta xayi. I na koroten ŋa na ga xaranŋundi ken ŋa. An ga na dunŋe ta an na kafiraxu. An ga na baraka xa da an ga kanda noxondi. وما يعلمان من أحد. Malikiyanu ku hilli, i nta tere su xaranŋundini koroten ŋa. حتى يقولا. Mi ga ti ken da ŋa ni. إنما نحن فتنة. O ku ni jarabi ya yi de. Sadi ga an xaranŋundini, i na ŋaju. Waju ni digan xannu. An ti maxa xara de. Kafiraxu ɲa de. Alla do ku ku ɲa jarabe katta xayi. A haya na toxono ŋa, an na maxa do fitina noxondi, an na maxa do kafiraxu noxondi. Ku be labara ke wajunde sa, i na an xaranŋundayi, Alla killi burandi, an ga halaken kita. فلا تكفر. I wa tini maxa kafiraxu de, ke mana maxa koroten xara, an ga golle ɲaana. An ga na koroten xara ku maxa, an ga ra golle ɲa, an ɲa kafiriya. Sadi ga an xaranŋundini hilana, sadi ga an xaranŋundini i na ŋajuna. Ku be ga na bara wajunde ke. An ga bara wajunde ŋa sa, an ga na xara maxa kendi, an da xara an ga killi burandi. فيتعلمون منهما. A ti hadamaren mu ɲa, Yahudiyanu ɲa, i wa xarana Malikiyanu ku hilli maxa. ما يفرقون به بين المرء وزوجه. Korote ke be, i ga yigondi yaqen patana ba kameya. Nan gaba, ali halan nan gaba. A moxon dambe su a ma ɲa. I nda ro yigo ŋa, an taxa yaxare munda. A yigo i nda ro yaxare ŋa, an taxa yigo munda. Korote ŋa kalte nan gaba, a yigo di sere go an ta munda. I na korote ɲa ŋa, an na xanu, a xanu na ran sonde men. Ke su korote. An ta gemme harame ɲa ni, kafiraxu golle ɲa ni. وما هم بضارين به من أحد. I ra nta tere su toron ti korote ke de. إلا بإذن الله. Ma Alla ga na hubera muru. Xibaran cuna Alla kitendi. I ga na tora ŋa ra katta ŋa, Alla ga na dunŋe a nan kita. A ga ma dunŋe a ga ra ntan kita. Korote ŋa Alla xonno maxa hiburani. Alla ga na ra muru a nan kita. Alla ga nan tanga, a ga ran kisi, a ga ma ra muru, an tan kitana. Arno tanga, arno kisi. ويتعلمون ما يضرهم. I wa ho xarana Malikiyanu ku maxa, hube gi torono. ولا ينفعهم. Hube ga ntina hana de, ken ni korote ke yi. I ɲa kamana koroten xara, Malikiyanu ku maxa, Yahudiyanu ku. Korote ke no ho yi, na hantay. Toran bane bane ni, an ga ɲi me torono, an ka palle men xa, an na ro ken xay na toro, ho ga ken palle, imbe, yanga kata ila xara kota. ولقد علموا. A ti wallahi Yahudiyanu ku da tu. لمن اشتراه. Korote ke sere su ga ra sugandi, an ga ɲa dunke, an ga ɲaana. ما له في الآخرة من خلاق. Laxara kota taxen ta maxa de, an taxen ni imbe ɲa yi ha. Sere su an ga ndi korosi korote ŋa, an ga na silamiya, maxa koroten xanu, maxa xara, maxa sere korote. ولبئس ما شروا به أنفسهم. Hon bono i ga ri yonkinun xobo ti ken ŋa. Ke mana ga n hubiya, i da kanda en toxono ŋa, na lambaten toxono ŋa, na laxara muriyen toxono ŋa, ni golle ɲa koroten xaranŋen ŋa, a do golli burendo kafiraxo. Ni xawana kanda ɲa wutu, a do Allan kanne. I da ken toxono ŋa na koroten golle ɲa, i ga soron korotono. I da kanda en padaxo ti sankuntaxu ŋa, i nta baraje kita, i yonkin ta xeeri kita Alla maxa. لو كانوا يعلمون. I ga ɲi ken tu nanti kullo ra, i daga ra ken ni imbe ɲa yangan kata i ŋa, i ɲa walla, i ma ɲaana korote dunke de. ولو أنهم آمنوا. I ga n tonŋundi, tonŋunden posa hanten ŋa ti Alla annabi ɲimen ŋa alayhi salatu wassalam. واتقوا. Nan kan Allahu taala i na golli bure dambe su toxono ŋa ni a soro sirwa. لمثوبة من عند الله خير. Baraje be i ga ken kita Alla noxun ŋa. Ken ni baraje xoore yi, ken ɲa sirenni. I wa rono arjanna kan laxara kota. Ay ma ka. لو كانوا يعلمون. I ga ɲi ken baraje tu, i ma yi korote ɲaana, i ma yi golli bure ɲaana, i ɲi kanda i dagana. يا أيها الذين آمنوا. Axa ku ɲeme ku benu ga tonŋundi. لا تقولوا راعنا. Xa maxa ti xe faranda ŋa ni ra'ina. وقولوا انظرنا. Axa n tiya o hayi. واسمعوا. Xa mugi. Xa maxa ti ra'ina. Ndoni ŋa konno, i kun xannen di kayinde ɲani. Axa kun xannen di araben xanne digancirani. Nanto korosindana. I kun xannen di henna bono laluma. Xa maxa ko di batiri, xa ra toxo no ŋa. وللكافرين عذاب أليم. Yanqate wa kafirun da ŋa ni, ken mamante ga ni, ken ni himbe ɲa ŋa fata, i kafira ko cabu da. ما يود الذين كفروا Yemme ku na kafira ko kunta na tana. من أهل الكتاب Gelli kitabe dunkonu ya. ولا المشركين Illa kapano kafirun kun kanta na tana. أن ينزل عليكم من خير من ربكم. Khair na li katta xay nan gira Allahu Taala yi de, ken ni wahayu ke yi. Ke inta mun da wahayu da li katta xay. والله يختص برحمته من يشاء. Alla wa sere xire ti neema ŋa, a ga ra munna kiɲa sere be da ŋa ni. والله ذو الفضل العظيم. Alla ni fasamunte dunga, a fasamunte ko xoore ni moxo siri. Nanti, ما ننسخ من آية. Digan xanne su ŋa na ken buru ga bakano ŋa. أو ننسها. Walla ŋa na mungunday Muhammad. نأت بخير منها. Ŋa xurutunu be ga n pasayi de. أو مثلها. Walla na meriti. Aha. Qur'ana ke, nasikhu ŋa di, mansukhu ŋa di. A di ŋa na ko ɲa mansukhu ŋa, ŋa da ken buru ga bakano ŋa. Na nasikhu to be ga ra buru ga, ken na pasayi. Baraje di. Ken misalen ga no biya, sumen xibare ŋa ta joppiya, a ga nan tega an na sumu, a ga nan tega an na sumu ke toxonu ŋa, an na ta munde ɲa. Alla di ken buru ga bakano na ta a sun cumu. Sumen ke an ga ra wa kenke. An ga ra wa ke an na cumu. Donc a ga ra ken be sibatindi, ken ɲa pasu ho wana ke. Sumen baraje menta. A ti أو مثلها walla na meriti. Ŋa na be buru ga na meriti. A ra su ga n bana moxo bane kamma. I ti ke misale xomi xibira ke xibare ŋa. I ni jonko ni katta Baitul Maqdis ya, i ri halle Madina. Ken palle Alla ti na ken toxo ni jonko i Makka banŋe ŋa, Alkaba banŋe ŋa. A ga ra ke buru ga bane ya kundi hilli so an bana. Nan jonko i Baitul Maqdis ya, nan jonko i Alkaba yi, a so ani moxo bane ke xota ta xo xo su di. Xa na ke ɲa na ko mon jarabi. ألم تعلم. Yala an ma tu wa. أن الله على كل شيء قدير. Nanti hohon dambe gari Alla ra ken dangani. Muradun kan hobe ya al-istiqrar. Hohon dambe Alla ra ken dangani. ألم تعلم. Na kite burugana hosbatindi Alla ra ken dangani. A wa ɲaana moxo be gallinŋa dangani. Yala an ma tu wa. أن الله له ملك السماوات والأرض. Nanti kan pato ɲeri marayenŋa Alla maxa do ŋuɲan pato ɲeri. I marayen na Alla maxa di aban. وما لكم من دونه من ولي. Bisanan ta xa kun maxa be ga na Alla tana ŋa da xa tangana de. Ay, Alla ti wa a ga yanga katana ki, a wa ke ɲaana hohon tabakadi. ولا نصير. Demandana ta xa maxa ke ŋa na Alla tana ŋa de. Xa na kafira ŋa da xa na bane batu. أم تريدون. Yala a kunna mundaba. أن تسألوا رسولكم. A ga na xa ke faren tirindi ke ŋa ni Muhammad alayhi salatu wassalam. كما سئل موسى. Komi Yahudiyan ga ra Musa tirindi moxo be alayhi salatu wassalam. من قبل. A kulliyen kane. Tayan xasabun ga do be ya. Makkan ko anti ke faren ŋa ni Muhammadu. An na Alla ɲaaga. Gide ke be ga ni safai. A na ke ɲa kaŋŋe ŋa o dangani. Ken hi xoore ga ra muru. Alla ti a, xa kunna, kemi a kunna, a xa ke faren ŋa ni Muhammadu. Ko Musa toron kata dangani ti, o ga nta tonŋondini ma na Alla koya. A ga na Alla koyo ga da ŋa ro yaxendi, o na saxanŋa. A ba xa kiɲa de. I kun ga ra ke golle ɲa. Xa kunna maxa me ɲa. ومن يتبدل الكفر بالإيمان. Sere be ga na kafiraaxun paraxu tonŋondiyen ŋa, an da tonŋondiyen toxo ŋa, an kafiraaxu, da luxullun bange halle nanti xefare ni xefare ŋa, an da ga ra xey. فقد ضل سواء السبيل. Ken kaman canki kanda in killen ŋa. A daga sankuntaxundi, an ta kanda di. ود كثير من أهل الكتاب. Ken palle a ti kitabu gankon ŋa, i ho gabe da nata. لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا. Hari ganda xa kun cagandi, a xa tonŋondiyen palle, a xa ɲa kafirunun ŋa. I da xa no a xa ɲa kafirun ŋa, xo yi moxo. حسدا. Hasidaxu sabuda. من عند أنفسهم. I me yonkin noxun ŋa. I yonkinu ma ɲa, yonki buru ɲaani. I wa xa hasidaxunu, i nta munda. Toxo kanda in noxondi. Tonŋondi in noxondi. I na munda xa kafiraxu wa. Hasidaxu sabuda kata xa yi. من بعد ما تبين لهم الحق. Tonŋun bange halle i dangani. فاعفوا. A kun yampi maxa de. واصفحوا. Yampa i do xulle. Hilli so an wure bane quoi. حتى يأتي الله بأمره. Ma Alla ga na ɲamari li ti na ta xa ni gaja. Ken ga na biran be, xa maxa yampi maxa xa ni gaja. إن الله على كل شيء قدير. O xo nda be Alla ba ken dangani di. A bangi kun dangani. Tawreta ke noxon di, nanti ke fare Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ke fare ɲeni tonŋu ɲimmi yani. Xa hasira ko sabu da i ma to kida batte. I da na taxa kunnan kafira ko yi moxo, xa maxa to kida batte. Alla ti xa di toxono ŋa. Ŋa na xa ɲa mari bira be ti gaja ŋa, xa di gaja ken bire ŋa. O ce halle a ti na jihadu ɲa da, i da jihadu ɲa, i di gaja. وأقيموا الصلاة. Xa ra sallen cigindi moxo siren kamma. وآتوا الزكاة. Xa na jakkan kini. وما تقدموا لأنفسكم من خير. Xa na hoho wara xa du kane gelli xeeriya. Alla mbatti a ga ni ba, sadaqa ga na sumbu sonne, xa ga na hoho ɲa. تجدوه عند الله. Ken baraje na xa wa ɲini Alla noxun ŋa laxara kota, a timmante a sire. إن الله بما تعملون بصير. Hoho nda mi xa ga ke ɲaana, Alla ya xe ŋa yi de. A wa tugaru kinna xa yi, tugaru be siren ŋa ni gelle ŋa na siro. وقالوا. A ti Yahudiyanu ku ti. لن يدخل الجنة. Sere su nta ri no arjanna ke noxon di laxara kota. إلا من كان هودا. Ku be nda Yahudiya ŋa de. Yahudiyan xo ni ke ɲa dona arjanna noxon di laxara kota. أو نصارى. Nasara nun xa da ken ko nanti sere su nta ri no arjanna noxon di ma ga na Nasara ŋa de. تلك أمانيهم. Alla ti ken ni i na ti ɲa doro, i ga na tana gari ya xe maxa tonŋu ga nta di. قل هاتوا برهانكم. An ke na kira, Yahudiyanu, Nasaranu, xa da xa dalil liti, a xa da ke digan xanne kamma. إن كنتم صادقين. Gelli tonŋu ga xa nenen kamma de. An ga na ko dalile ga nta ni garanti, a bayran ke digame, dalile nta yi. Nanti ko arjanna ni ku ɲa xalle, dalile nta yi. I kun ta xeni mana imbe, i kafira kun cabuda. بلى. Tonŋu ɲa ni, a xa tana ŋa ro arjanna kan noxon di. Bala, tonŋu ɲa ni, a xa tana a ro arjanna kan noxon di, a ga na tonŋun di na Alla batu nan kay faaren di na alayhi salatu wassalam. من أسلم وجهه لله. Ken ni sira ga ri du maxa yanqa Alla danŋa ni. وهو محسن. A ra surontaxu ɲa diina ke noxon di. A ɲa sere ya tonŋonde ŋa maxa. A ra Alla batu na surondi batu yen paxara sinten ŋa. فله أجره عند ربه. A tugaaro ŋa maxa Alla noxun ŋa. ولا خوف عليهم. Kun coro kannen ti kamma. ولا هم يحزنون. Tondon xasa xa nti kamma laxara kota. I wa arjanna kan noxon di, ni ma dambe su i danŋa ni, i tonŋonden cabuda, i Allan kannen cabuda. قالت اليهود ليست النصارى على شيء. Yahudiyanun ti, Nasaranun nta hoho kamma. Nasaranu ku diina ke, i da na kari na garandi gari ya maxa. وقالت النصارى ليست اليهود على شيء. Nasaranun xa ti, Yahudiyanun nta hoho kamma. I ga di diinan garandi, nanti Musa xefare heti, Tawreta kitabe heti. وهم يتلون الكتاب. I kun cu ka humanten ŋa, i wa kitabun xarana, Tawreta wa Linjili tonŋondini, Linjili xa a wa Tawreta tonŋondini. Mais kun payi kene bana su wa kapalle man diinan bonondini, na a kitaben na kari, na xefaren na kari, kandun kota ku sabuda, gara konne sabuda. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم. Digamen na kundu ɲa yi. Yemmu ku benu ga nta hoho tu, kun xari i digame ke me koni. Nanti diina dunke su nta diina kamma. Yahudiyanun nta ho kamma, Nasaranun nta ho kamma, Silamunun xa nta ho kamma. Ke digan xanne hakini, kafiru ɲa nda ke ko, hilla kapa ɲa nda ke ko, i ga da garen koni. فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. Laxara kota warini, Allahu Taala, a wa kiiten kutunu i do me naxane, ho honda be ga ɲi naxa me soxiye. A ken patan pancen koyini na bangandi. Hu be tonŋu ga maxa, an ga kiiten kita, an ga tugaron kita. Hu be ɲi garen kan maxa di, an ga tugaron kita, an ga ɲanga xaten kita. ومن أظلم. Ko ga ni yemme ŋa du toren ga n xora. ممن منع مساجد الله. Nan xoto yemme ŋa ken ga ra soron kaba Alla misidun ŋa. أن يذكر فيها اسمه. Nan maxa Alla toxon koni misidu ku noxon di, sallen ŋa, a do duwanŋen ŋa, a do Allan pinkonŋe. وسعى في خرابها. A golli misidu gurjanden di. Ken mana misidu ku a do gurja, a do gurja. Ke yani yemme ŋa, a junubun xoren ga ni, a da haran xoren ga ni. Ti ken koy, ken ni Makkanko ko ayi, i ga ra faren kaba miside ŋa, a di kabay. I gollen bono, i a di halan bono. I ra ken ɲa kambiri. Faren ga ni Makka. I da yonki lixina toro, ma Alla ga ɲamarni, a ga hijira ɲaana. Ale kaba toxono ŋa kundun ŋa, batinte ɲaana noxon di. I gono xati ayi, amal Hudaybiya. Ken cinin, faren ga ɲini sallallahu alaihi wasallam nanti warni umra ɲa, i ra faren cagandi. I ga ra faren kaba, miside ke yi, ale kaba yi, amma ga na bato ɲa ken miside di. Ay na misidin posire ŋa ko kallamunte. Ti gollen bono, i alhalan bono. Gollen bono i ga ra ke ɲa, alhalan bono, ken ŋa ni kun alhalan ŋa de. I gono ta mana ga nu biya, Rumi nko kuwani, Baitul Maqdis miside ŋa, i ga ra gurja. Ko wana tafsiri nanti, Makkan ko ku, i ga ra faren kaba ali kaba isa, wona ke ŋa alhala kamma, ken ɲa ni alhalan posire ŋa. Na toxo ti mani sabuda. Faren nan kabe ali kaba yi, a ga ma bati ɲa noxon di. Ken hi ore ŋa, ken golli bure ŋa, kafirun ga ra ɲa. أولئك ما كان لهم. A ti kun kafirunu, a ma ɲa i danŋa ni. أن يدخلوها. I lo miside ke noxon di. إلا خائفين. Ma kannano. Be ga ni muradu ŋa, kan xawani kanundiya. Ken ɲaana, xa ni gaja. Xa ni gaja. Ho ho ga xa do kafirin kuna, ken ni jihadu ɲa. Kafirin ken, ken nan xawana ɲa, a gi du maxa yan xana silami danŋa ni, a ga kanna silami ŋa. Xa na jihadu ɲa, i wa kanna xay, i wa du maxa yan xana xa danŋa ni. Wona famir nanti, Alla misiden ŋa, na ken gurja. A jurubun xoren ni de. Alla misiden ŋa na ken laxen texe. Andi sere Alla batta noxon di. An ga na ken ɲa, an da gollu buru xoore ɲa. Misiden ci Alla batte ɲa danŋa ni, xara wara soron na Alla batta noxon di. An ga na soron kuma Alla batte ŋa Alla yinme misiden noxon di. An gollen bono, an ga halan bono. لهم في الدنيا خزي. Duna kanu noxon di, loxo maxa xo ŋi danŋa ni de. Alla wi loxono duna kanu noxon di, ti karnden ŋa ken di me. ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Laxara kota, i be ɲanga xate ŋi danŋa ni. Warno i be ndi a ɲanga xate, a ti azim, a xoore ŋa ni moxo siri. I wa ken ɲi be noxon di, kuda yinte bakka i kafira xon cabuda. ولله المشرق. A ti kin bakka ŋa Alla danŋa ni. والمغرب. Kin xen nan xawa Alla danŋa ni. فأينما تولوا. A ga na xa jonko no xusu sallen noxon di. فثم وجه الله. Alla yeso ŋa yere ŋa. A ga ti wajhullah, o na tu nanti yeso ŋa Alla Taala yi, o maxa ken na kari, o maxa garandi, o maxa wure illa. Awo kamma, o n toŋoni tayi ko a ga ra ko moxo be. Aya xasabe ŋa no biya, faren ci bano ko ani, i ra terende ɲa, salli birin kiɲe, i ɲaxambi kin bakkandi. Bana su, salli ti kara i goy. Ken palle kin bakkandi bangi danŋa ni xore ŋa bugu. I ga ri faren noxu sallallahu alaihi wasallam, i ra moxo ko faren danŋa ni. Alla ra ke yan kandi. Nanti an ga na ɲaxambi kin bakkandi. An ta diru kara i goy. An dan ken calle, Alla wara gana, Alla bangen cuwa. إن الله واسع عليم. Alla ni kamane a yi ruwanten ni, a to a xun xoren ni. وقالوا اتخذ الله ولدا. Kahirun ti, Allahu Taala a ra lemme laga, lemme ŋa maxa. سبحانه. Sennaxu ŋa Alla danŋa ni, lemme nta Alla maxa de. بل له ما في السماوات والأرض. An ken na ken ŋa ra, ho ŋa Alla danŋa ni, ken ga kanpato ɲeri di, a do ŋuɲanpato ku ɲeri di. كل له قانتون. A su wa batu ɲaana Alla danŋa ni kuwa. Ke yani kahira wondi ga xanni ŋa, kahirunu ga ra ko, Yahudiyanu, Nasaranu, i do Arabunu ku, nanti lemme ŋa Alla maxa. Alla ti lemme nti maxa. Honda mancuni Alla tege ho ɲa yi, i su ga Alla bata. Ho honda mbe Alla bata. An ken da to amma to ho wa kamana Alla batu. بديع السماوات والأرض. Alla ni kamane ŋa ga ra kanpato ɲeri taga, na ŋuɲanpato ku ɲeri taga, na ɲi ma ino ŋa. وإذا قضى أمرا. Xibaru su Alla ga na ke la ra muru nanti na ken ɲa. فإنما يقول له كن فيكون. Alla wa ti ni ke danŋa ni ɲa, a wa ɲaana. Alla ni kamana a hinnan tawo. Ho honda mbe la ke la ra muru, a ga na ti ɲa, a wa ɲaana. وقال الذين لا يعلمون. Yemmun ti ku benu ga nta ho ho tu, ku ɲa ni kafirunu kuwa, i nta ho ho seda, i ku ɲa nti. لولا يكلمنا الله. Hara Alla ga ndo diga lemma ko Muhammadu, nan tanke ni ke fare ni na, o na to kidan batte. أو تأتينا آية. Walla hi xore go an ga nda ken ko isa, o ga na ken pi xore ŋa ra maxa, o na to ni tanga, o na tan ni ke fare ɲa. كذلك. A ti xibare ŋa kundun ŋa. قال الذين من قبلهم. Yemmun xati kun ga ɲi kulliyen kane. مثل قولهم. I diga me keme. Kahiri hanon xara kemme koni. تشابهت قلوبهم. I sondomun da yemme xawanca lemmaxu kafira xundo xandun xota xundi. قد بينا الآيات. Digan xannu ŋa nda kun bangandi. لقوم يوقنون. Yo mun dangani kun ga dankanaxunu. Ku be ga ni muradu ŋa, nanti ku kafirinu be na keno kundu, i do kafiri hananu ku, i su wa ni moxo baane. I sondomun nan baana, i gollun nan baana, i digan xannun nan baana. I na hi xoro muru, ke faro maxa, kumpe xoro ga na do moxo moxo, i nta tonŋondini, wa toxo kafiraxun noxon. إنا أرسلناك بالحق. N ke da an xey Muhammadu ti tonŋun diina ŋa. بشيرا. An na soron ɲaxalindi ku benu ga tonŋondi. ونذيرا. An na soron gongo ku benu kafiraxun noxondi. ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. Yinbe dunkono, Alla na tirindi kun ŋa de. A wa yinbe dunkono tirindi i gollen ŋa, i wa yinbe noxondi kafiraxun cabuda. ولن ترضى عنك اليهود. Yahudiyanu ŋa kun ta ni bakka an maxa. ولا النصارى. I do nasaranu, i nta toxono ŋa de. حتى تتبع ملتهم. Man nan tokki do i diinan batte. I na mundana cankundi a na do i diina ke noxondi. قل إن هدى الله هو الهدى. An ke nanti dangani Alla kandaye, ken ni kandaye ŋa de, ken ni silamaxu ke yi. ولئن اتبعت أهواءهم. A ti wallahi, i yonki ke dunŋu, an ga na tokki do ken batte, i ga kafiraxu be kamma, a do gare be kamma. بعد الذي جاءك من العلم. Holli en pallanga gelli tuwaxu ŋa. ما لك من الله من ولي. Bisana nta kitana maxa, ken ga na latana ŋa, a ga bisina ŋa nan tanga. ولا نصير. Demandana ken nta kitana maxa de. Allahu Taala, a ra kuni faren ɲa dangana alayhi salatu wassalam, nanti Yahudiyanu ku yonki lunŋa, a maxa tokki do ken batte. Xa hay do ku wa yi. O ku gani faren ɲi matonu ŋa. Yahudiyanu ku diina, Nasaranu ku diina, sankuntaxu ɲa ni, yonki lunŋu ɲa ni, sere su maxa ra noxondi. Sere su an ga na silamaxu ke toxono ŋa, a lo diina dambe siri, Yahudiya, Nasara, laxara ko dan taxen bono, an ga yinben noxondi, kuray an kafiraxun cabura, an ga ra silamaxu diina toxono ŋa. الذين آتيناهم الكتاب. Yemmu ku be nu n ga da kitaabe kini ya Tawreta. يتلونه حق تلاوته. Qur'ana ke wa xarana, a xara ga ɲimme haqiqa ŋa. Kuni soro ayi, i ga tuubi, a lo diina ke noxondi, i wa do faren batte alayhi salatu wassalam. Alla ya xibaarun kono ni tiga. Nanti Qur'ana ke wa xarana, a xara moxo sirendi. An ga na Qur'ana xarana, an na xara haqqa tilawati, xaranŋa moxo sire. An na maxa kahayi, an na maxa bugayi, xote ŋa an na sirondi, xote na li moxondi. أولئك يؤمنون به. Kuni soro ayi, Qur'ana ke wa tonŋundini tayi, i wa kanden kamma, i wa golli siren kamma. ومن يكفر به. Sere su an ga na kafiraxu ti Qur'ana ke, a ma tonŋundini, a faren dunke, a ma ro silamaxu ke noxondi. فأولئك هم الخاسرون. Kun ɲa muttaqin ŋa gonno, laxara ko ta wa yinben noxondi, kuray i kafiraxun cabuda. يا بني إسرائيل. Alla ta xa ku men Yaquba ro mun ŋa. اذكروا نعمتي. Xa mirin ke neema ŋa. التي أنعمت عليكم. N ga da ke be ɲa xa kun dangani de, xa miray. وأني فضلتكم على العالمين. Fasanguntaxun da ke ɲa xa dangani nan xoto waxatin coron ŋa. A ga suru hananu ku, n ga da be ɲa kun dangani xeeri ŋa, neema ŋa, fasanguntaxun ŋa. Ken ga be ni moxo siri ha. Ken ga ni ke neema ŋa, xa miri ke neema ŋa, xa na Alla batu, xa maxa kutay ɲa de. واتقوا يوما. Xa kanu kota, ken ni laxara kota yi. لا تجزي نفس عن نفس شيئا. Yonkirante, Alla nta fofo ɲaana, a ma yonkirante dangani, harani mesira gani, Alla nta kisini de. ولا يقبل منها عدل. Duma ga wasa inta kini laxara kota ha, nanti na bura na ken kini, Alla nan toxo ŋa ken ta, ken ta de. ولا تنفعها شفاعة. Kanjo nde xa da sirina laxara kota. ولا هم ينصرون. Demande inta ken kita i kafiraxun cabuda. Ken ni wajunde ɲa Alla ga konno na kuma ŋa jutay. Anti laxara kota warini, a xa n kana wure. Xa na golli siri ɲa, golli bure xa na ken toxono ŋa. Laxara kota ni kota na kiɲe. Nan tangandu maxa basana ti na bure. Na bure nta kitene, an ga ken kini Alla fatana tana ŋara de. Ayi. Nan tana sire kita xadi ken nan dema, ken ta kitene ha. Kanjo ndi xa xadi, ken ta kitene. Kafirun ŋa inta kanjo nana ho kita. Aw benu ga toŋondi sa, ya karallan kanne kamma, kun ŋa kanjonden kita. Malikiyanu ŋa, a do annabi ɲimmu ŋa, a do kuma suru ŋa, kun ŋa kanjonden ɲaana kunda ŋa ni, ti Alla duŋe ŋa, ti Alla duŋe ŋa. Laxara kota on kana wure, hisire ŋona ke ɲa. وإذ ابتلى إبراهيم ربه. An ke na miri biranbe Nabillahi Ibrahima, a kaman ga da ɲamari. بكلمات. Ti digan xannuya, a ga ti ibtala, a da jarabi. Ken ni a da ɲamari. بكلمات, ti digan xannuya. Kun digan xannu, Mana baane ma kuna di. An ga na tafsir xoron payi, tafsir Ibn Kathir, kundi meno, an ga mana gabe ŋalli no ŋa. فأتمهن. Na digamen do hondi, ho honda mbe Alla ga tana ken ɲa, a ra ken cu ɲa. Ho honda mbe Alla ga tana ken toxo no ŋa, a ra ken cu toxo no ŋa. A ti فأتمهن, a da su timmandi, timmen posire. Ken cabu da Alla ra ɲa Khalilur Rahman. Alla ga da xanu nan xoto ho honda mbe su yi. Hijjun xibaare, a da su timmandi. Sennaxun xibaare, a da su timmandi. Ho honda mbe Alla ga tana ken ɲa, a ra ken cu ɲa. Ho honda mbe ga tana ken toxo no ŋa, a ra ken cu toxo no ŋa. قال إني جاعلك للناس إماما. Allahu Taala ti Ibrahima, ŋa ɲaana kananke dinan di, soron na ɲa xidan batte. قال ومن ذريتي. Nabillahi Ibrahima, a ti Alla ŋa ɲaagana, lommun xa, an na kun ɲa dinan kananke, ni ɲa annabi ɲimme, ko an ke ga ɲaana annabi ɲimme moxo be. قال لا ينال عهدي الظالمين. Allahu Taala ta da ŋani. Nke lahidun ŋa an ta teren kita ken ga ɲa azzalimina du toro yemme ŋa. An ga na ŋa golli bure ɲaana, Alla kutayi ŋa, nke Allahu nta ɲaana annabi ɲimme. O wa famuni yere, nanti annabi ɲimmu ku masumuna. Alla di tanga, golli bure su i nta ke ɲaana. Ken ga na giri no ŋa, sere kutte su, sere dambe su, sere dambe su, Alla heti annabi ɲimme. Xa ni dinan kanan kiɲe. An nan kono Allahu Taala yi du toro golle, an nan maxa ke ɲa. An ga na ke ɲa, a wo kamma on ci handa ŋani, o na ŋa ju. Kudan na wara. An ga na bara su, an ga to a kamma xadun koteyi, an ga Alla kutayi ɲaana, an ga hibire ɲaana, on xo na mbu kanan ka xo ɲa di. Ke ɲa halle an na maxa soron kutun can kundo dubate. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس. An ke na meri biran be n ga da ri Kaaba ɲa sageray soron da ŋani. Masaba sageray. Soron ŋa sagene kattano ŋa bire su, umuran da ŋani, hijun da ŋani. I da ko nanti masabatan, baraji muriray. Soron ŋa da no ŋa, n daga baraji murunu, ti Alla n batte ŋa hiju a do umura. وأمنا. A do haqira sagira. N da ɲa sere su an ga no ŋa, an paxere nan taxu. Gelli ganni a wa kundu ŋa. Malenki. واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. Alla ti, Nabillahi Ibrahima sigi dingira ke, a ga na no daga salli ray. An ga na tawafu ɲaana timmandi, ken palle, ken noxo an na kiɲe no ŋa, na rakanu hilli salli no ŋa. An ga ma non kita, misire ɲurwanten ni, an na kiɲe karata na rakanu hilli salli, tawafun palle. وعهدنا إلى إبراهيم. Nke Allahu Taala da Ibrahima ɲamari, alayhi salatu wassalam. وإسماعيل. A da renme Ismaila. أن طهرا بيتي للطائفين. Nanti n ka ke Alkaaba i na sonondi yemmo nda ŋani, ku benu ga ri tawafu ɲaano ŋa. والعاكفين. A do yemmu kunu taxunte ga no ŋa batuyen cabuda. والركع السجود. A do yemmu ku benu ga xurungu lagana, i ga sujude ɲaana, ken ni a sallano. Alla ga ra ke kida ŋani, i da ɲa kundu ŋa. I da non cenondi seno xempe, illa kafe ma ino ŋa, mexe ma ino ŋa. وإذ قال إبراهيم. An ken na miri, biran be Nabillahi Ibrahima ga ti Alla da ŋani. رب. A ti n kama. اجعل هذا بلدا آمنا. Ke noxu hulane, an na ɲa debe ya. Sere su ga no ŋa an paxeren taxunte ga ni. A da ken jaba da ŋani. Gella ken ŋa ti ke. An daga wara ma faren ga ri ni alayhi salatu wassalam, sere su lay ma kan paxeren taxunte ni. Haranda yan ke be hakina kundu sere ga nan cere kari. An ga na haramu ke noxondi, an ga toxo no ŋa, an ta xo ɲaana yi, a su haqiren taxunte. وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم. A dun ko no benu ga no ŋa, an ni warjaxe i tirenmu ŋa. Sere benu taxunte ŋa Makka, an ni warjaxe i tirenman da mancuwa. A ti sere be ga toŋondi, na do ke ɲa yi de. من آمن منهم بالله. Sere be ga toŋondi ti Allahu Taala yi, an na ke ŋarjaxa de. واليوم الآخر. Laxara kota taxunte ŋa ke ŋa, an na ke ŋarjaxa. Ken mana, ku be ga sankuntaxu noxondi, an na maxa ke ŋarjaxa, an na ken toxo no ŋa. قال ومن كفر. Alla ti ŋa sere ŋarjaxana, ku be ga kafiraxu noxondi. Ku be ga toŋondi ŋa di, ŋa warjaxana i tirenme ŋa do xeeri ŋa do nema ŋa. Ku be ga kafiraxu xadi, ken kafiri, ŋa ŋarjaxana. فأمتعه قليلا. Ŋa daga lemmaxu ɲaana nda ŋa ni a ti buccinne, an ŋun pakke ɲa ni ke ŋa. ثم أضطره إلى عذاب النار. Ken palle ŋa kaman cembendini kata imbe ɲanga kataye ŋa. Adtarruhu bi maana ulji'uhu. Ŋa sembendini, ke maana ŋa rondini himbe ɲanga xatayendi. وبئس المصير. Daga rambono kinga ni himbe ŋari. Ko be gana kahira ko me, an ga jaga ŋa kinna ŋa duna kanu noxondi. Wala jaga be ando kenga xawa. An ga na kara, an ga na himbe noxondi, ken na tuga do ŋa. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل. An ken na miri biranbe Nabillahi Ibrahima, a da renme ke Ismaila, alayhima salatu wassalam, kon pe lasidi ŋa ya ke ŋutu. Ke maana i ga kamana taga. Lasidi ɲino ŋa, sipasima. I ti konda ke ŋarno ŋa, o haba Adam. Ken palle, Nabillahi Ibrahima, a da renme ke Ismaila, a da ri ɲamari, nanti na girindi kamu ŋa, i na taga, i da taga na timmandi, i soro hilli xoni. ربنا تقبل منا. Yo kama, o wa ɲagana ke golle an na raga de. إنك أنت السميع العليم. An ke ŋa Allahu Taala, mu kana na ŋa tuwana na ŋa. I da n ke duwa ŋa Alla ra jaabi. A wa kundu ŋa, an ga na Alla mbatte su ɲa, an na Alla ɲaga nanti Alla, Alla ke golle, a raga. Baraji an na ken kini ŋa. An ga na ke duwa ŋa ɲa, an ga ba Alla na jaabi. ربنا واجعلنا مسلمين لك. I soro hilli ti Alla, o wa ɲagana, an na ku ɲa soro hilli ya, o ga du maxa yanqana an da ŋa ni. ومن ذريتنا أمة مسلمة لك. An na ro mun xa ɲa soro ya, i gi du maxa yanqana an da ŋa ni, nan bane batu. وأرنا مناسكنا. O batiye moxo ŋa, an na ken koyi, i ti manasikana hijun kubare. I ti xadi ken bane ti de, batiye moxo su, an na ken bangando ra, an na ken koyi. وتب علينا. An no tubu laga, an na ɲa ko maxa. إنك أنت التواب الرحيم. An ke ŋa Allahu Taala, an ga tubu lagana, an ga hinne nan komo ŋa. ربنا. I to kama. وابعث فيهم رسولا منهم. An na ke fare ke i di. يتلو عليهم آياتك. A ti minhum gelli i me ya. I go an na ke ɲa ke fare. A ga i di, an digan kannun xarana i kamma. ويعلمهم الكتاب. A di tuyindini kitabe ŋa. والحكمة. A do hintu a ŋa kitu ŋa. ويزكيهم. A gi senondini. إنك أنت العزيز الحكيم. An ke ŋa da na xelebun da na ŋa al hakimu. An ga kiten kutuna gemundi. Gemundi moxo sire ke ŋa maxari. Fare ŋa sallallahu alaihi wasallama, Alla ra ɲa ke fare ŋa. Ke duwa ŋa sabuda. Ay mera ko nanti أنا دعوة أبي إبراهيم. Baba Ibrahima duwa ŋa. Ngeni kenye. Ibrahim a di renme Ismaila, alayhima salatu wasalam, i da Alla ɲagana, Alla xiri. Nanti Alla, debe ke dunkonu, Maka dunkonu, an ni du bana me ke fare. Ke ɲa ke fare ŋa Muhammad alayhi salatu wasalam. A do Qur'ana ri, a do Qur'ana xara soron da ŋa ni, na bangandira ŋa ni, na soron cinondi. I ni gollon cinondi nanti na hilla kappen toxono ŋa. I jikun xa na ken cinondi nanti na hibure da be su toxono ŋa. Donc, ka da rajabi. ومن يرغب عن ملة إبراهيم. Ko xa n kari baka Nabillahi Ibrahima dina ke maxa na toxono ŋa. إلا من سفه نفسه. Sere su nta ke ɲaana, ma hu gana i di ɲa sankunte de. ولقد اصطفيناه في الدنيا. A ti n ke Allahu Taala Nabillahi Ibrahima nda sugandi duna kanu noxo ne ya ke fare ŋa. وإنه في الآخرة لمن الصالحين. Laxara kota gana kiɲa wa kappi kumo suru ŋa arjanna kan noxondi. A ti a ken dina ke dina sirani. Sere su nta ken toxono ŋa mangana jahili de, sankunte de. Sere tan pakiranti mante gana ke dina sire ke an ga ra gana an ga labane bata. Faren do ken dina likatu alayhi salatu wassalam. Al millatun hanafiya. Nan tano kata labane. Na hibra ci toxono ŋa. Ube nda dina daga. An ga ya islamiya. Ŋa xeerin kita. An ga na ken toxono ŋa ke ɲa jahiliya, laxara kota an ga yimben noxondi, an kafira kun cabuda. إذ قال له ربه. Waxati miri a kama nga tara ŋa ni. أسلم. A ti silamaxu. قال أسلمت لرب العالمين. Nabillahi Ibrahim a ti n di n du maxa yanqa Alla da ŋa, na silamaxu ɲa Alla da ŋa, Alla be ga ni Rabbil alamin, taga honun cukama. N di n du maxa yanqa da ŋa de. A ga ti na ho ɲa ŋa ɲaana. ووصى بها إبراهيم بنيه. Nabillahi Ibrahim a di ro muku ɲamari ti dina ŋa. ويعقوب. Yaquba a di ro muku ɲamari ti dina ŋa. يا بني. Yaquba ti lommo. إن الله اصطفى لكم الدين. Alla ra dinan sugandi a ga kunda ŋa na silamaxun dina. فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Xa maxa kara de, ma ɲa xa ɲa silaminu wa yi. Ke faru kusu, i do be gari kata soron ŋa ken ni al islam. Ken ŋori ga be nan du maxa yanqa Alla da ŋa ni. Awa dumaxa yanqan dinan po siri sire, ken no dina ke yi, faren dina ŋa alayhi salatu wassalam. أم كنتم شهداء Yala xa kun ɲi hadare ndi ba? إذ حضر يعقوب الموت. Biran be Yaquba kallen ga ra yi biran be. إذ قال لبنيه. Waxati be a ga ti ro munda ŋa ni. ما تعبدون من بعدي. A ga na mani batanke halle de. قالوا نعبد إلهك. I ti wa an kama ɲa bata de. وإله آبائك. A do an pabanu kama. إبراهيم. Ken ga ni Ibrahima yi. وإسماعيل. A do Ismaila. وإسحاق. A do Ishaqa. إلها واحدا. Kaman baane, o na Alla baane ya bata. ونحن له مسلمون. O kunu silami ŋa ni, Alla danŋa ni, o na baane ya bata. A ga ra kisimen xiri habe ŋa yere, ken ga ni Ibrahima yi, ali ammu, haba xoren xa Ismaila na ken ga xiri habe ŋa, sabu, an paba xore, Alla an paba tugunne, kun na an paba yi. An kisima ga na an paba yi. Aha. Ayi sa, aya xasabun ga nu be ya, aya xasabun na Yahudiya no ko anti ke farani Muhammad. Ti yala an ken ta tuba, nanti Nabillahi Yaquba. A ga be turo munda ŋa na fati biran ŋa ken na nanti ɲa Yahudiya ŋa. Alla ra ko nanti dan ke digame, garen digame ɲani. Garen digame ɲani. A fati biran ŋa, alayhi salatu wassalam, Yaqubu. A turo munda ŋa ni ŋa na fati, xa na mani ragana, xa na mani batta, xa dina ɲana maniya. I ti an dina ke andi. An da ken dina o nta walla. O na ragana an pande. Na Alla baane batu. Ken dina ni Ibrahima dina ŋa, Ismaila dina, Yaquba dina. O na Alla baane bata ken dina kamma. O nta ken ŋa dare. ونحن له مسلمون. O duma yan xana dare ŋa ni, ti silamaxu ŋa. Yahudiya heti. تلك أمة. A ti ku wa ni jama ŋa. قد خلت. I ga dangi de. لها ما كسبت. I ga ra golli be ɲa a tugaru ŋi danŋa ni. ولكم ما كسبتم. A ku Yahudiya ni ko, xa ga hu be ɲaana, a wa tugarun kita ha. ولا تسألون عما كانوا يعملون. Nta xa kun tirindini, i ga ɲi hu be ɲaana de. Soro be ga dangi xa kullen kaane, nta xa tirindini i gollun ŋa. Allahu Taala, an ti kun xa tirindini, a xa kun gollun ŋa. Banan be sawan tirindini an gollen ŋa, na tugarun kinan ŋa. وقالوا. Yahudiyanu ku ti. كونوا هودا. Ti soron kuttun da ŋa ni, xa ɲa Yahudiyanun ŋa. أو نصارى. Nasaranun xa ti, soron kuttun da ŋa ni, xa ɲa Nasaranu ya. تهتدوا. Ke biren ŋa xa wa kande, xa wa kande noxondi. Ke ya ni digan xannen ŋa. Yahudiyan soron kuttun da ŋa ni, xa ra Yahudina di, xa ro dinan laga Yahudiyan dina, a xa wa ɲaana kanda yemmun ŋa. Nasaranun xa ti, xa ro dinan laga, xa wa ɲaana kanda yemmun ŋa. Bana su wa kamma na soron xiri katti dinan ŋa. قل بل ملة إبراهيم. An ke nan ti da ŋa ni a wara Nabillahi Ibrahima dina ke, xa ra ke ɲa raga. حنيفا. Nan ti lo ŋo kata Allahu Taala yi, na ɲa ke baka kili bure la mancuwa. وما كان من المشركين. Nabillahi Ibrahima a ma hilla kappe di de. A ra Alla batu a baane, tawhidin potti manten ŋa, maxa hilla kappe hiti. Soro nu ga ra Alla raga baane, i kanan ke Nabillahi Ibrahima alayhi salatu wassalam. Na Alla batu, a ken da ken ɲa hilla kappe ga nta bate be. Xa na baane batu. Alla baane, xa maxa hilla kappe ɲa. A ga lo silamaxun noxondi, xa ɲa do faren bati Muhammad alayhi salatu wassalam. قولوا. A ga kun nanti, xa ku menu ga tonŋondi. آمنا بالله. O ku tonŋondi ti Allahu Taala yi a baane, wa a baane batta, wa ra ke faren bati Muhammad alayhi salatu wassalam. وما أنزل إلينا. Ku be ga yanqo kamma Qur'ana ke, o sagonten ŋa yi, nan ta la digan xannen na kitaabe ɲa ni. وما أنزل إلى إبراهيم. Ku be ga yanqa kata Nabillahi Ibrahima ya, kitaabu ku tammi, o sagonten ŋa, nan ti Alla ndi yanqandi a kitaabu ɲa ni. وإسماعيل. A da renme Ismaila. وإسحاق. A da renme Ishaqa. ويعقوب. A da kisimari Yaquba. والأسباط. A da Yaquba renmu benu ga ni xefarun ŋa, o honda me ga yanqa kun kamma, kitaabu ya, o sagonten ŋa nan ti kitaabu wa ni ga gira Alla noxun ŋa, Alla ndi yanqandi. وما أوتي موسى. A do be ga yanqa Nabillahi Musa kamma, Alla ga da ken kini kitaabe Tawreta. وعيسى. A do Nabillahi Isa, a kitaabe ke Al Injil, o sagonten ŋa ku su wa. Nan ti kitaabu wa ni ga gira Alla noxun ŋa. وما أوتي النبيون. A do ho honde ma ki nabi ɲimmun ŋa. من ربهم. Nan giri Alla yi i kaman noxun ŋa. لا نفرق بين أحد منهم. Alla nabi ɲimmu ku, o nti boxoni bakka me ya. Nan caxo hoyi, na di xefar ɲa ni, na ho xalle na kari. O nta ke ɲaana de. ونحن له مسلمون. O du maxa yanqana Alla danŋa ni, na baane batu. Alla ti ya, xa ku menu ga tonŋundi. Xa daga koni Yahudiyanu ku danŋa ni, Nasaranu ku danŋa ni. A ga diina xa na wara Qur'an kanma. Ken ni ke diina yi. Alla ga yan xanni Qur'ana ke. O saxa ke ŋa tonŋu ɲi me ni, Alla kitaabe ɲa na digan xanne ni, o wa golli seni ɲaana. Golli bure na be so ken toxono ŋa. Ke far su ga ke. A do ho ga kitaabe ya, o saxonte ŋa ken cuwa, o nta na kare ɲaana. Fo do diina ke, an ta sahana ma an ta ni silamiya, man nan coxo Alla kitaabun cuwa, a ga faron cuwa, alayhim salatu wassalam. Ke aya be kono kundu fare ɲa garna haqqatu ɲa, fajirin na hilandi, a ra kampanandi Fatiha halle. فإن آمنوا A ti gelli ga na tonŋundi. بمثل ما آمنتم به. Ti homme ya, a kun ga tonŋundi ti hube ya. فقد اهتدوا. I da kande laga. I ti بمثل na ke ɲa zaida ŋa. Ke ŋa haranga ma wure koni. Nanti Yahudiyanun ŋa, Nasaranun ŋa, tonŋundi be ga xa kun maxa, i ga na kundun ŋa, i da kande laga, i ɲa soro suru yi. I ga ma ɲa kundun ŋa xa, i ma ɲa soro suru yi. وإن تولوا. Gelli ga ni halle koy. فإنما هم في شقاق. I wa soxiye di, شقاق خلاف. I da Alla soxi, i da Alla diinan coxi. فسيكفيكهم الله. Alla wa ŋa sana i toran ŋa, dabari su, i ga na ke ŋutu kattan ŋa, Alla wa n tangana, wa n kisini. وهو السميع العليم. Alla ni mukana ŋa, Alla ni tuwana ŋa. A wa hoho muku, a wa hoho tu. صبغة الله. Alla di i diinan ŋa ro sondomen kamma. ومن أحسن من الله صبغة. Kon pasu Alla yi diina yi, ken tano ŋa de, Alla diina, a ya pasu diina ndammen cuwa. ونحن له عابدون. O ku wa Alla batta a baane. A ga ti صبغة الله، بمعنى صبغنا الله صبغته. Alla di i diinan ŋa ro o sondomen kamma. Komi gara, an ga na ro iramen ŋa. Iramen na haran paro, gara ke na duma kamma, an ta xa wata. Diina ke Alla da ro sondomen kamma, a sabatinte ŋa yi, an ta burugini bakka yi. A haran paro ŋo di. O wa diina ndi, o wa haran paro noxondi. Alla diina, silamaxun diina. قل أتحاجوننا في الله. An ke na kira, ya da xa wo gajanna ba, Alla diinan xibaaren di. وهو ربنا. Alla no kaman ŋa de. وربكم. A ya na xa kun kaman ŋa. I ta yan xasabu ŋa no biya. Yahudiyanu ku an da ko. Nanti ke fare Muhammadu alayhi salatu wassalam. A ke fare na ko tonŋu ga ɲa di su. A ɲi ya na kundun ke ay. A ɲa na Yahudiya ɲa yi. I ga da ken kono Alla ta ke yan kandi. Nanti i ga ke be konno kundu ke digame, garen digame ɲa ni. I ga na ken ko i da Alla gaja, na diinan gaja. Alla da Muhammadu sugandi na ɲa ke fare, na bugu Arabun di, Alla pasangunta ko ɲa ni. Alla ho ga na saga ba ke ɲaana. ولنا أعمالنا. O ku gollun ŋo danŋa ni. ولكم أعمالكم. A gollun ŋa ga danŋa ni. Banan be su gollen ŋa Alla wa nan tuga ta yi de. ونحن له مخلصون. O ku wa diina xalasini Alla danŋa na baane batu, o nta hilla kappe ɲaana ko a ga kun moxo. أم تقولون. بمعنى بل تقولون. A wara a ga kunna konno a nanti. إن إبراهيم. Nanti Nabillahi Ibrahima. وإسماعيل. A da renme Ismaila. وإسحاق. A da renme Ishaqa. ويعقوب. A da kismari Yaquba. والأسباط. A da Yaquba ronmun ŋa. Ko be ga ni al-asbatu kismaru. Yaquba ronmun ŋa. Kun benu ga ni Ibrahima kismarun ŋa. كانوا هودا. Nanti ku su ko manten ɲa Yahudiya ɲa yi. أو نصارى. Nasaranu xa nanti ku su ko manten ɲa ti Nasaranu ɲa ni. قل أأنتم أعلم. An ke nanti yala xa ku ɲa na tu ba? أم الله. Walla Alla na tu. A xa kun ta tu de, Alla na tu. Alla da ko nanti ku su ko manten ŋa, i ma ɲa Nasara yi, i ma ɲa Yahudiya yi. I diinan ni ya al-millatul hanafiyya. Nan terenŋo kata Alla baane, na batu, hibiren tuna ken ci toxono ŋa. ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله. Xa du toɲangunden na xoto yemme ŋa, seedanaxu ŋa, ke ɲagene tuwaxu ŋa, ke ŋa maxa ra ken pugundi, Alla ra kina da pugundi. Kun gondi bure nda me cuwa. وما الله بغافل عما تعملون. Alla yi ti mungana yi xa gollun ŋa de, kena li tahdid ni baga baga, xa ga ho ɲaana Alla wa seeda, ken Yahudiya no ku wa yi. Tuwaxun kini fo Tawreta noxondi, nanti Ibrahima a diina ni al-Hanafiya. I kun ti ta diina ni al-yahudiya. I ra garen koni, ta toxon poxondi. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. Ke aya me dangi, a tafsirin dangi. Nanti matunu benu ga dangi, i gollun ŋi dangani. Axa kun xa, xa gollun ŋa ga dangani. Banan be su Allah tin nan.